Puja puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nibak malam nyang mulia nyoe, dengan berkat rahmat karunia Allah, min fadlillah, dan juga dengan maunah maghfirah dari Allah yang senantiasa Allah Ta'ala berikan kepada geutanyoe banmandum. Akhirnya, nibak malam nyoe, sebagaimana yang geutanyoe rencanakan, walaupun tidak sesempurna yang geutanyoe idam-idamkan ataupun yang geutanyoe bayang-bayangkan, tetapi dalam ilmu Allah, beginilah yang terbaik kepada geutanyoe malam nyoe. Karena apapun yang geutanyoe ingini, tentu saja Allah Ta'ala yang memberikannya. Meunyoe Allah Ta'ala hana neukeuheundak, maka apapun hana terjadi. Di situlah pedoman bagi geutanyoe ureuëng beriman dalam bahagian iman geutanyoe yang keenam, yaitu percaya ataupun tayakini, taiktikad dengan jazim dalam até geutanyoe, yang bahwa yang berlaku dalam udeb geutanyoe hanya qada dan takdir Allah. Ma qadara yakunu, wa ma lam yakdur lam yakun. Sesuatu yang hana geuiradah lé Allah, yang hana geurencana lé Allah, nyan han trok. Nyang trok nyang neupeutrok lé Allah. Etna nyang neukeuheundaki, nyang keu nyan nyang terjadi. Maka kepada mandum para dewan guru, para santri-santri, tanyoe tamaklumi, bék rugoe tabeuet, bék cencot teuh. Meunan deh tanyoe wali murid, bék ah teuh. Teuka tapeugah acara teuh ujeuen dari baroe, dari baroe sambong beuklam, dari beuklam sambong bunoe, dari bunoe hana ibiyueng dang tanyoe. Nyoe ka ibiyueng. Keunoe hai biyueng, biya hana trok lé ureuëng, mai tanyoe keu ureuëng. Daripada trok arwah tu. Leubeh göt lagée nyang kana ju. Insya Allah Ta'ala, tameudoa bak Allah, beubeureukat neubri lé Allah, beuna manfaat kepada geutanyoe banmandum, dan lôn jak keunoe bak droeneuh pih, meunyoe keunoe bak teumpat nyoe, barô nyoe peurtama. Meunyoe bak teumpat barô nyoe, meunyoe bak teumpat gurée geutanyoe nyang awai, idéh watée nyan di Simbi, watée mantong idéh bak teumpat jih saboh treuk, na lôn jak, na dua lhée goe, watée nyan, ulôn pribadi mantong tinggai di Mudi. Watée idéh bak balée jih lôn mantong di Mudi, jak dari Mudi. Cuma nyoe neuyue jak-jak keunoe ka treb, ka treb meureumpok-meureumpok mantong di Beureunuen, meureumpok di Sigli, ataupun meureumpok bak-bak beuet, bak Rabu jih di Samalanga, takalon meureumpok di Mudi. Pajan neurumpok jak, pajan lé neujak sigoe. Meunyoe lôn jak sabe na goe jalan nyan na. Tapi han tateu'oh peutrok keunoe. Nyang peurtama hana lôn teupat, nyoe teumpat barô nyoe, nyoe keu malam nyoe barô trok. Maka kepada mandum gurée-gurée, teungku-teungku, hadirin muslimin yang dirahmati Allah, semoga kehadiran geutanyoe bandum malam nyoe dan meunan lôn sendiri nyang lôn jak keunoe beuna manfaat kepada pribadi lôn, lôn berwasiat kepada diri dan pribadi, juga keluarga, dan meunan cit memberi pesan kepada ureuëng droen banmandum sebagaimana yang ka neusampaikan oleh Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Nabi sabe neupeugah, bertemu berpisah. Ha, watée duek-duek, watée meurumpok deungon sahabat, Nabi neukheun, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun." Meunan cit watée berpisah, artinya woe bak teumpat masing-masing, Nabi neupeugah lom, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Aku berpesan kepada pribadiku dan kepada jiwaku, dan aku berpesan mengingatkan kepada ureuëng droen banmandum, wahai para sahabat lôn, selalulah gata-gata nyoe dan geutanyoe bandum dalam keadaan takwa kepada Allah. Bertemu kita dengan takdir Allah, maka bertemulah dengan takwa kepada Allah. Berpisah kita dalam kehendak Allah, maka perpisahan itu juga kita mesti sadar yang bahwa tawoe inoe geutanyoe beutermasuk lagée phon tajak, artinya kehadiran geutanyoe karena tapatéh perintah Allah, tawoe inoe pih karena geutanyoe tapatéh perintah Allah. Makna jih takwa. Tanpa takwa, maka tidak ada kemenangan sama sekali. I donya hana bahagia, watée maté geutanyoe seungsara, watée trok uroe kiamat, nauzubillah, manusia nyan akan celaka, yakni berada dalam neraka yang hana teubiet selama-lamanya. Maka oleh karenanya, Allah Ta'ala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté gata, hai hamba, kecuali maté gata beudalam Islam. "Wala tamutun," keubiet-keubiet. Beubiet-biet neupeugah lé Allah, hana pura-pura, hana kra-kra. Bék maté gata, artinya haram. Hareuem, makna hareuem maté dalam dosa. Bék maté gata, hai hamba Allah, hai hamba Lôn, kecuali beumaté gata dalam keadaan Islam. Meunyoe hana Islam, bék maté. Pakon? Gata tajak keudeh dalam nanggroe jih, gata akan seungsara selama-lamanya. Allah nyang leubeh teupeue keuadaan nyang na dalam nanggroe alam barzakh. Dan Allah Ta'ala geupeusan bak geutanyoe, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté gata, bék maté aneuëk gata, bék tariwang ilée gata dalam alam barzakh. Ha, peusiab droe ilée beutép. Sabab meunyoe ka trok keudeh hana mungken tabalek lé. Hana mungken tanyoe tariwang lé, hana soe ureuëng ingat keu geutanyoe lé. Nyang na tanyoe droe keudroe tinai dalam nyan. Meunyoe na ka keuna, meuhana ka keusapeue teutan. Hanya Islamlah, hanya Islam yang sempurnalah yang tamita inoe dalam dunia, nyan keuh nyan yang membawai kemenangan di alam barzakh. Man kiban cara ngat maté di dalam Islam, Allah neupeugah. Yang pertama, beuyo gata keu Lôn, neupeugah lé Allah. "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Beuyo gata keu Lôn, bék yo pura-pura, beuyo biet-biet. Haqqa, makna haqqa adalah dengan penuh keyakinan. Takutilah aku kepada Allah, takutilah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takut. Bék peujeuet-peujeuet, bék peugét-peugét, beutrok dalam até cut. Takeubah maksiat karena perintah Allah, tapeubuet perintah juga karena bak Allah Ta'ala yue. Meukiban cara ngat yo tanyoe keu Allah, peubeutôi iman lé. Meunyoe iman hana beutôi, hana bék peugah-peugah takwa nyan. Hana. Na ureuëng peugah geupeugah gobnyan, yo keu Allah. Meuiman hana beutôi, nyang kon. Sulit. Anta kadzib, kamu itu pendusta. Allah neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu," hai manusia yang beriman. Pakon neuhôi beriman lé Allah? Karena kedudukan orang beriman itulah kalimat setelahnya. Teuh kalimat setelahnya, meunyoe beutôi gata beriman, ittaqullah, beuyo gata keu Lôn. Yo nyang pakriban ya Allah, haqqa tuqatih. Beuyo deungon seubeutôi-beutôi yo, bék gara-gara yo keu po nyoe, yo keu po jih, i gata tajak peuyo-peuyo droe teuh keu Lôn. Hana lôn tueng neupeugah lé Allah. Tatanyong lom meusti tanyoe. Keupeue teuma ya Allah beuyo lôn keu droeneuh beuyo biet-biet? Kareuna han lôn tueng gata meunyo tawoe bak lôn, gata bandum akan tawoe, tapi woe gata kon woe dalam rahmat lôn, woe gata dalam azeueb lôn. Meunyo gata tawoe kon dalam keuadaan Islam. Sama dengan keusimpulan ilée siat. Meunyo peureulée beumaté dalam Islam, geutanyoe beutakwa. Meunyo peureulée ngat jeuet keu ureuëng takwa, lé geutanyoe beuna iman. Meunyo peureulée geutanyoe beuna iman, maka pahamilah apa yang ada dalam Islam. Iman, keuyakinan nyang na dalam até han tateumong peugah bak gob. Nyang ka jeuet nyang kheun até, nyang kheun bibi. Iman, keuyakinan. Islam, perbuatan teuh. Keulakuan tanyoe hari-hari nyan Islam. Meunyoe gét tapeubuet, ka gét Islam bak geutanyoe. Meunyoe teukeudi hana gét tapeubuet, tanyoe ureuëng reuloh Islam. Kiban cara ngat ék tapeubuet Islam? Beuna iéleumé agama. Iman, Islam, hana pat tapisahkan daripada iéleumé. Nyoe geutanyoe taduek malam nyoe tapeugah haba, sikrek dua, dang-dang talakée izin, tajak istirahat. Geutanyoe taduek dalam lampôh dayah. Ha, Riyadhaul Haq. Ya. Ya, Riyadhaul Haq Al-Aziziyah. Ha, nama yang indah. Riyadhaul Haq. Ridha seridha-ridhanya. Semoga lé geutanyoe tacok sempurna bak nama dayah. Troklah lagée nyang geutanyoe peugah-peugah lheueh tameuratéb. Ilahi anta maqsudi. Ya Allah, Droe tujuan udeb lôn. Wa ridhaka matlubi. Lôn duek lam donya nyoe, ya Allah, lôn teurimong peue nyang neubi. Ridha lôn, ya Allah Taala, deungon keuhidupan nyang neujok lé Droe. Phét sakét mangat seusah seunang. Meunyoe memang ata nyan, ya Allah, Droe neujok, dan hana nyang jok laén keucuali Droeneuh, lôn teurimong, ya Allah. Peugét, wala radda lima qadaita. Kamoe hase meugeusé, ya Allah. Kamoe hana pat meutulak nyang ka neukeuheundak lé Droeneuh. A'tini mahabbataka. Neubi keu lôn, ya Allah Taala, nyang galak Droeneuh. Wa ma'rifatak. Neujok keu kamoe, ya Allah, nyang ata galak Droeneuh, dan meunyoe ka neujok, ya Allah, neubi beunda nyang ka neujok nyan bék sampai kamoe hana lé meuturi Droeneuh. Artinya, lheueh na beunda nyan, lheueh na makhluk nyan bak jaroe geutanyoe, dalam udeb tanyoe, sehingga geutanyoe han lé yö keu Allah. Nyan gét bék na daripada geujok gadôh agama teuh. Ha. Jadi, nan geutanyoe pih, nan teumpat geutanyoe Riyadhaul Haq. Ridha seridha-ridhanya. Ha, nyang ka lôn deungoe-deungoe, nyang ka lôn baca-baca, nyang na hak-hak nyan ujong. Ha, inoe saboh, bak dayah di Bugeng saboh, yaitu dayah di Pelimbang, Peudada, Peudada, lewat Pelimbang, dayah di gurée geutanyoe. Oleh nyan, dayah nyang phon, nyang phon, itu biet hak. Nyang lôn teupeue adalah dayah Abinas Jeunieb. Meunyoe idéh dayah Abi nan Diyaul Haq. Oleh nyan dayah nyoe Ridhaul Haq Al-Aziziyah. Dayah Abi, Diyaul Haq Al-Aziziyah. Dayah adék gurée nyang idéh di Peudada juga hak, man bak wawai jih hana lôn teupeue. Na lom nyang hak sibak ujong, artinya kebenaran, hak, nyang kebenaran nyan bak dayah di Jeunieb, yaitu cabeueng daripada dayah Abi di Jeunieb. Nyoe ureuëng nyoe na ikatan. Ha, na ikatan moral, ikatan gurée, ikatan macam-macam lah. Al-Aziziyah itu persaudaraan. Al-Aziziyah persaudaraan sama cit lagée persaudaraan meunyoe kamoe bak ujong nan dayah ataupun nan teumpat nan balai pengajian Al-Aziziyah. Man ureuëng droen kadang neutanyong, "Keupeue lé Al-Aziziyah laju-laju, Al-Aziziyah, Al-Aziziyah, Al-Aziziyah?" Nyan Al-Aziziyah nyan mak ayah bandum nyan kon jak tuléh keu meuseue kamoe punan tuléh keu galak-galak keu. Tetapi itu alamat. Ha, merek. Al-Aziziyah, berarti meunyoe Al-Aziziyah nyan ureuëng woe Samalanga. Peureulée tuléh Al-Aziziyah, adak inoe dayah nyoe geutuléh bak ujong Al-Aziziyah. Keupeue nyan? Gurée geutanyoe geubri mudi. Ha, dua nyoe lôn malam nyoe meurumpok deungon dua boh Ayyub, Ayyubaini. Ha, Ayyubaini. Dua beliau saboh glah. Ha, mandua nyoe, ha, Ayyub A, Ayyub B. Ha, saboh Ayyub Simbi, saboh Ayyub Usu. Ha, jadi, ha, ureuëng nyoe watée di Mudi awai trok lôn bacut. Dudoe barô trok ureuëng nyoe. Cuman pindahan bandum, pindahan dari dayah inoe gampông. Artinya, lheueh beuet-beuet inoe gampông, beudôh hijrah keudéh u Mudi. Ilôn pih lagée bayan, pinah hijrah dari dayah Kuta Krueng. Maka ilôn bak dayah lôn dua boh nan. Al-Aziziyah saboh, Al-Munawwarah saboh. Berarti nan teumpat lôn, Rauhul Mudi Al-Aziziyah, nyan keu dayah. Karena lôn pernah tinggai di Kuta Krueng, pernah lôn duek di Kuta Krueng, pernah jeuet keu aneuk abu di Kuta Krueng. Itu awal mula saya masuk pesantren, pesantren besar, teubiet i Jeunieb beudôh jak u Lhèe Glé, u Kuta Krueng, bak dayah Darul Munawwarah, maka sebagai alamat jih, neuboh nan masjid lôn lé abu, masjid inan dalam dayah untuk Jumat masyarakat nyang na dalam toe-toe dayah, neuboh nan lé abu Al-Munawwarah, Baitul Munawwarah. Berarti Munawwarah nyan nan dari dayah Kuta Krueng. Meunan cit dayah Lhok Nibong tu. Nyan bak ujong na Huda, Baitul Huda. Ha, adakala meuteue nan Diaul Huda. Nyan meunyoe Huda-Huda bak ujong, ha, nyan Lhok Nibong. Na peureulée teuma tanyong Nabi, ya? Brat peureulée. Teukeudi meunyoe i kamoe, meunyoe i kamoe meuteue ureuëng woe Mudi, roh meupeugah huköm nyang salah, ureuëng droen meuho jak teuma nyan. Mupat toko pai teubiet. Bèk roh peubloe barang sekon. Nah, jadi lam gampông nyan, tuléh Al-Aziziyah nyan di sana ada gejolak-gejolak, putra lheueh na masalah nyang hana bisa tanyoe selesaikan, lé ureuëng droen neutoho seutôt. Nyang bahwa gurée geutanyoe awai pat nyoe, i Mudi di berarti. Nyan Al-Aziziyah. Sama dengan jeuet neubeudôh droen masyarakat woe Samalanga. Meurumpok dengan Abu, meunyoe na Abu, semoga Abu dalam lindungan Allah. Abu bagah puléh dan doa bak Allah Taala, nyoe Abu teungoh meuubat di Malaysia. Na operasi bacut dua uroe nyang ka u likot, alhamdulillah, nyoe ka lheueh selesai operasi. Berarti singoh, menurut informasi, singoh jak check up balek. Tameudoa beu ka ipeugah lé dokto ka beureh, nyan nyang ka beureh ka ibi ubat laju untuk woe keunoe u gampông. Jadi kepada mandum santri, gurée-gurée, selama Abu dan hingga Abu ka trok neuwoe keunoe ataupun Abu mantong idéh, até-até seupôt tabeuet Yasin, maka takasatlah Yasin nyang tanyoe baca nyan, semoga beuneubri ubat lé Allah. Beubagah meurumpok ubat nyang sempurna, ngat sehat ngon Abu, ngat jeuet neuseumeubeuet, ngat jeuet neupeugah lom huköm-huköm nyang sangat geutanyoe butuhkan bak tapeugét persiapan keubeunaran geutanyoe, tahadapi keumatian dan tawoe keudéh u alam akhirat. Ha, teuka treuk lôn peugah, nyan Al-Aziziyah nyan na ureuëng peugah, Peue ilée jak tuléh-tuléh lam Aziziyah nyan. Ha, sombong that, mong that, meudeuh-meudeuh, kon ku, nyan alamat. Merek nyan. Alamat i kamoe pat mak meuh, i kamoe pat mak, pat ayah. Artinya kami ini dilahirkan. Andai kata ada kesalahan-kesalahan, maka nyoe tatuho jok berita. Droe jeuet lapor. Nyang bahwa gurée kamoe i gampông bak dayah geuh nyan meutuléh lam Aziziyah. Kiban na meupeugah, na meusti ata nyan amanah ataupun ata nyang neubeuet di sinoe. Nyan étnan sagai ku. Seumoga dayah geutanyoe nyoe lagée bunoe tapeugah, ridhaul haq. Benar kita akan mendapati ridha yang sebenar-benar ridha dengan cara tamondok, tabeuet, tameurunoe. Peue tujuan tajak meurunoe? Tamita ridha Allah. Ha, sabab dalam Al-Quran kan na cit tadeungoe-deungoe tanyoe, ha. Arti-arti tajak bak ureuëng meuninggai biasa ayat nyan ka rata-rata tanyoe jeuet tahafai. Na saboh ayat, ha, nyang neukheun lé Allah Taala, panggilan Allah Taala langsong, neuhôi nyan lé Allah, teuka meuninggai teuh. Meunyoe gohlom meuninggai teuh, neuhôi supaya ngat meurumpok ata nyan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ridha. Tanyoe nyang peureulée tanyoe kalimat ridha. Radhiyallahu anhum wa radwan. Dalam Al-Quran. Meunyoe Allah ka neuridha, pajan Allah Taala neuridha keu geutanyoe? Watée tanyoe taridha keu Allah. Peue makna ridha keu Allah? Ridha dengan apa yang diperintahkan. Kiban nyang neujok lé Allah, kiban nyang neupeurintah, lagée nyan geuyue ridha. Ridha itu adalah keikhlasan yang didasari oleh iktikad yang benar, yang didasari oleh kejadian-kejadian yang bersih daripada harapan-harapan yang mewarnai dengan warna dunia. Seumoga geutanyoe-geutanyoe para santri bandum nyang na di sinoe sigoe treuk taulang sesuai dengan nama lembaga geutanyoe, Ridhaul Haq. Semoga kita benar apa adanya sebagaimana yang tertulis, kita akan mendapati ridha, ridha nyang geubri buet dari Allah. Allah neubri ridha keu geutanyoe, meunyoe tanyoe geuridha lé ureuëng chik dan geuridha lé gurée tinoe dalam dunia. Setelah itulah baru kita mendapatkan ridha Allah. Beuridha bandum ilée, baru Allah Taala neubri ridha nyang sempurna. Semoga usaha geutanyoe, teumpat geutanyoe dalam ridha Allah. Amin ya Allah. Nyang kamoe muliakan, gurée geutanyoe bersama beserta keluarga, dan juga nyang geutanyoe hormati lagi geutanyoe muliakan, gurée-gurée nyang na di sinoe, baik teman daripada beliau yang seperjuangan, ataupun adik-adik leting yang pernah mondok di lembaga masing-masing, baik di Mudi ataupun di dayah-dayah laén, nyoe uroe nyoe ka neuwoe u gampông, nyang neubantu, seumeubeuet di sinoe, seumoga mandum gurée nyoe dalam kesabaran, dalam keyakinan, tidak ada keraguan, selalu saja Allah Taala berikan titik terang apa yang mesti dilakukan untuk menyelamatkan agama Allah. Kemudian yang ulôn tuan muliakan, lagi yang ulôn tuan hormati bandum para santri dan santriwati yang na di teumpat, di dayah yang mulia nyoe, baik inong dan agam, baik santri uroe ataupun santri malam, dan khususnya kepada adik-adik para yatim piatu yang na di dayah nyoe khususnya, dan juga anak yatim piatu, fakir miskin Nyang na dalam jiran geutanyoe nyoe, bèk rhot-rhot seumangat adoe meutuwah. Gata nyang yatim, gata nyang piatu, bèk ragu-ragu bak talangkah. Jai that dalam donya nyoe, ureuëng nyang ka berhasil luar-luar biasa, mereka itu dasarnya anak yatim. Nah, jadi, aneuk yatim nyoe kon ureuëng hana keusimpulan udép. Óh watèe geubri keusimpulan lé Allah Taala, teugantoe lé Allah Taala luar biasa. Tidak pernah disangka-sangka, diusaha dengan cara apa saja. Tapi itu balasan Allah. Kita dicoba dengan kehilangan orang tua, Allah cok ayah tanyoe. Nyan le that makna, Teungku. Meunyoe tapeuweueh droe tanyoe ka jeuet keu aneuk yatim, awai yatim Nabi tanyoe. I Nabi tanyoe lheueh yatim piatu lom. Ha, lahé nyoe donya hana neuturi ayah. Barô gèt neuturi mak umu 6 thon, Allah neucok mak pulang. Tetapi apa yang terjadi? Habéh dah beurah. Putra yang ka neubri lé Allah Taala, tidak ada yang Allah Taala berikan kepada nabi-nabi dan rasul yang lain kecuali mahabbah Allah yang luar biasa, yang hana batasnya, Allah jok kepada baginda Nabi Muhammad. Neukeujeuet bèk teukeujeuet, teukeujeuet bèk yo-yo. Watèe ka geujok tanyoe jeuet keu aneuk yatim, nyan faedah jih luar biasa. Pakon Allah Taala geupeumeuninggai mak tanyoe, yah tanyoe, awai that tanyoe teungoh manyak-manyak? Hanya, meunyoe teukeudi na mak na yah sajan teuudép hingga ngon uroe nyoe, gohlom teuntèe tanyoe kadang jeuet keu aneuk nyang seutia. Paki meunyoe jeuet keu aneuk durhaka, maka geucok ayah tanyoe, tanyoe untuk durhakanya hana lé. Lé ureuëng-ureuëng nyang mantong na mak na ayah ubé-bé raya tugaih mantong. Adak beurangkaban hayeue teuh, meunyoe geutanyoe beurangkaban le taibadat, beurangkaban jeuet malém teuh, meunyoe hana gèt doa ma doa yah, meunyoe tanyoe hana ridha ureuëng syik teuh, tanyoe han tamong syeuruga. Artinya, na nyang leubeh, na nyang kureueng. Imam Syafi'i aneuk yatim. Imam Ghazali aneuk yatim. Imam Al-Bukhari nyang riwayat, artinya perawi hadis terbanyak dan hadis yang sahih, pegangan para alim ulama, para mujtahid. Imam Bukhari ini adalah anak yatim. Oleh nyan lom perawi hadis At-Tirmidzi, beliau ini yatim. Nyan yatim meunoe, yatim dari manyak. Imam Syafi'i lahé nyoe donya hana lé ayah. Lé Imam Tirmidzi, iganyan hana gèt neuturi ayah nyan. Bahkan na nyang peugah meuninggai ayah dalam kandungan mak nyan kan. Gobnyan mantong dalam kandungan. Imam Bukhari juga anak yatim, tetapi bagaimana kehidupan mereka ke depan? Soe didik keu ureuëng nyoe? Siapa yang menjadi guru bagi mereka? Guru dasarnya adalah ibundanya masing-masing. Wajar dulu. Watèe tareumpok dalam bahasa catatan dalam kitab, "Al-mar'atu madrasatul ula lil aulad." Kaum perempuan bukan manusia kaleng-kaleng. Ha? Tanyoe ureuëng inong kon manusia setengah-setengah. Kon pura-pura ureuëng inong. Hayeue ureuëng agam, ureuëng-ureuëng agam nyang ka hayeue-hayeue lam donya nyoe dum, nyan melalui proses kaum perempuan. Meunyoe ureuëng inong geuputa filem lam rumoh, habéh-habéh dan nonton. Meunyoe droen cupo neupeugét filem di rumoh, nyang dari seupôt sampai malam singoh kalau habéh filem. Sabab peranan besar bak droen. Droen pemain dan droen sutradara. Ha, bak droen mandum cerita. Gét asoe rumoh ngon brok, nyan olahan droen mandum. Sabab droen tukang meugun. Putra doa neubaca, nyang keu nyan ipajoh lé ureuëng. Ha, meunyoe teukeudi teuneubeuet ié keu lakoe neubi, "Ya Allah, ngon ié nyoe bagah meuninggai." Hana treb meuninggai. Ha, sabab nyan doa droen. Meunyoe teuneutagun bu nyan gét neuniet na neumeuseulaweuet, neumeudoa beujeuet keu ubat até ka jeuet keu ubat. Karena doa seorang ibu sangat mustajabah tanpa ada hambatan. Begitu juga doa seorang ayah. Dan lé geutanyoe ureueng inong pih bèk peunan ni, bèk ban ka tapeugah meunoe, ka takheun, ka takheun bak lakoe, nan deungoe tapeugah lé diam. Macam-macam ngon lôn. Geutanyoe pih meunyoe teukeudi hana lakoe nyan, entah ngon singoh hana jeuet keu ma. Soe keuneuk hôi ma keu geutanyoe, buah. Nah, jadeh jeuet keu ma juga karena na ureueng agam. Artinya saling menghargailah. Nyang taneuk peugah, ureueng inong jadeh aneuk miet nyoe bertahan dengan hana dalam pendidikan apapun, tergantung dari arahan mak. Al-mar'atu madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan, ureueng inong adalah pendidikan dasar bagi anak yang dilahirkan ke dunia. Sebab sumber kekuatan aneuk dari ureueng agam, ikamoe ureueng agam hana meutuoh olah, maka dari droeneuh keuh mak neubi kekuatan lé Allah untuk neuolah kebaikan-kebaikan yang tasalurkan kepada aneuk melalui ie susu yang geutanyoe bri watèe aneuk mantong bayi. Maka kepada adik-adik nyang inoe-inoe, santri-santriwati nyang na inoe, jak beuet nyak beutreb-treb. Nah, bèk hanjeuet tamat bajuri lé geutanyoe, ka tameuruneng. Nah, baru keuneuk tamat Yannah, ka tapeugah ka na ureueng jak ngieng. Ka peugah bak calon kah, ka yue ngieng buku laén lé keudeh. Nah, bèk hai teupeue meu-eu pih. Beuet beutrok beujeuet keu buet. Meunyoe gohlom jeuet neuafai asoe kitab Uqudul Lujain, gohlom ék neuamalkan, maka bèk ilèe tameukeuluwarga nyang gèt daripada dawa reuncana tameukeuluwarga untuk tamita bahagia, padahal watèe tanyoe lheueh tabeurkeuluwarga nyang tareumpok cuman ada seungsara. Peue sabab? Karena hana cukup beukal keukuatan nyang tareumpok lé geutanyoe di saat mantong butuh peundidikan. Makna jih meunoe keusimpulan laju. Peue keuh calon lakoe ataupun calon peurumoh? Aneuk dara, aneuk muda, meunyoe droeneuh neuk meukeuluwarga, bèk ilèe neucok keusimpulan neuk meukeuluwarga bagah-bagah adoe meutuwah. Meunyoe gata nyang agam, peurintah Allah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Meunyoe gohlom na harapan, gata gohlom yakin, gata pribadi ka ék tajaga droe daripada nuraka, bèk ilèe mita peurumoh, aneuk muda meutuwah. Ilôn tugaih lôn peugah, hana neupatéh nyan ilôn hana rugoe lôn. Rugoe lôn hana, laba hana. Tetapi saya cuman menyampaikan perintah Allah, "Qu anfusakum," jaga dirimu, bebaskan dirimu dulu daripada api neraka. Meunan cit lé geutanyoe nyang inong-inong. Sigohlom tanyoe tameukeuluwarga, pastikan dulu "Qu anfusakum." Bebaskan dirimu dulu, wahai gadis-gadis, wahai aneuk dara, daripada apui nuraka. Pakon? Geuyue peubeubaih droe ilèe. Karena 'oh watèe ka tameukeuluwarga, ka na peurintah baru, "Wa ahlikum." Nyang hék tanyoe bak tapeubeubaih keuluwarga. Dan ramé ureueng agam hana jadeh sempurna agama geuh. Di saat lheueh geumeukeuluwarga, meunyoe sempat meureumpok peurumoh, ureueng nyang hana jroh dalam akhlak geujok lé Allah. Pakon geujok nyang hana jroh? Dikarenakan droe geutanyoe juga hana jroh. Man meunyoe andai kata ureueng agam jroh meureumpok peurumoh geuh hana jroh, meunyoe ureueng agam malém meureumpok peurumoh brok akai, insya Allah teungku han paki. Nyang ka tangieng-ngieng han paki. Meunan cit, meureumpok ureueng inong malém. Ureueng inong malém nyang jeuet keu peurumoh malém, lakoe geutanyoe hana gèt malém. Insya Allah juga han dawa. Pakon? Na apui, na ie. Nyang paleng lagak kedua-duanya berilmu, tapi bermanfaat. Ha, maka beuet beubiet-biet. Nyang agam beuna beuet, nyang inong beuna beuet, beumuphom lah. Karena bèk yo tapi meunoe. Meunyoe teukeudi tajak beuet aju-aju, tanyoe peuki teuma teungoh han tareumpok meukawen. Gob nyang ka kai meukawen, nyoe uroe nyoe han ék lé buka kantong tu, iteken surat cerai ngon tu kawa. Jadi that awak meucerai lé nyan. Na daerah han sép lakoe lé. Nyan keuh jih peugah beurita bak TV, Janda makin di depan. Perempuan makin, yang namanya gadis makin ketinggalan. Jadi, tanyoe nyang gadih-gadih nyoe beutateupeue droe teuh. Meunyoe bit meuhai-meuhai that yum, igom garai. Hana ireumpok yak peutimang nyang jeulamé 30, 20 manyam. Yak mita nyang hana payah jeulamé. Ureuëng janda, igayang kan jeulamé peureulée, lakoe beuna. Meunyoe geusolek lé ureuëng janda, nyan talo neudara. Nah, bahaya. Tho, meunyoe ureuëng na akhlak, igat nyan juga han macam-macam. Meunyoe na ileumé, insya Allah aman. Nyoe teumpat nyoe, teumpat tabeuet, teumpat tameurunoe akhlak. Bék barang-barang kaho, ya. Allah Taala neupeugah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Karena kejadian, meunyoe gata ka lheueh tabeuet kitab Sirajut Talibin, bak teuntang permasalahan takwa kepada Allah, na sidroe ureuëng geujak teumanyong bak Hasan Al-Basri, peue geujak tanyong teuntang masalah jodoh aneuëk geuh. Karena ureuëng nyoe bimbang memilih calon suami bagi aneuëk dara geuh seumata wayang. Na aneuëk dara geuh meuleumpah dari hai na aneuëk dara geuh nyan. Sehingga trok linto Arab han geuturi piléh. Na trok linto rot syahara ma geuh, na trok linto rot syahara ayah, na trok linto rot sama-sama toke geuh. Óh lheueh nyan na trok linto daripada ngon-ngon gobnyan hana tatune-tune pih, kok hebat-hebat linto barô. Dan dalam kawan linto barô nyang hebat dalam pandangan zahiriah, na sidroe linto barô, dia tidak membawa apa-apa. Yang ada bersamanya hanya takwa kepada Allah. Na aneuk muda sidroe, hai meunyo ganteng-ganteng ni. Nyo tari-tari. Tapi kan han droe teungoh lakoe tari. Ha, meusti droe na lakoe na cupo ganteng. Até pajoh bu na duek gobnyan bak jeunela neungieng teuek droe teuh. Salah-salah mula-mula até teuh meujanjan. Ha, meunan teuh na ureuëng agam peurumoh geumeuleumpah dari butôi-butôi dari. Maté keurah teuh tangieng teuh gobnyan puléh keurah teuh. Ha, meunyo puléh keurah teuh, kita meuta yudong-dong teuh ateueh, bèk jiji sirap. Ha, si hai lap. Ha udép deungon tari nyan. Tari nyan si a sagai. Watèe gohlom nyoe tari, watèe ka meusaboh hana tari lé. Meunyo ngon karena nafsu. Tapi meunyo ngon karena Allah, itulah yang terindah. Sabab lagak, lagak ngon hana lagak bak tujuan daripada geutanyoe tameukeuluwarga. Ha. Ka, jadi lé ureuëng agam nyoe gata nyang bak Hasan Basri, kiban cara teuh lôn cok keu linto aneuk lôn. Meunyo lôn cok di jih hana mangat ngon ureuëng jih, lôn cok ureuëng jih hana mangat ngon ureuëng jih. Dan dalam kawan nyang trok nyoe na sidroe aneuk muda, dia tidak membawa apa-apa. Yang ada padanya hanya satu, dia itu taat beribadah. Jih nyoe ureuëng jak beuet, meunyo bahasa tanyoe. Dan na geuseumeubeuet-seumeubeuet di masjid. Dia itu menjadi imam pada salah satu masjid. Setelah selesai salat jamaah, dia duduk di mihrabnya, menunggu orang-orang yang datang menghampirinya untuk belajar ilmu agama. Heh, geukheun Hasan Basri. Pat aneuk manyak nyang nyan. Nyang neupeugah lé droe nyan pat. Nyang teuh, ha, nyang dong-dong imum nyang seumeubeuet-seumeubeuet nyan pat gampông pane aneuk miet. Neupeugah aneuk miet toe-toe nyoe teuma teuh meujipulai. Jadi droe neujak keunoe bak lôn peubuet, bunoe kon teuka peugah ureuëng kaya-kaya tu meukedeungoe tan Hasan Basri. Nyoe laén droe. Watèe ka geupeugah aneuk muda nyoe baru menarik nyan. Geutanyong, "Di mana dia? Alamatnya mana? Siapa orang tuanya?" Geujaweueb lé ureuëng agam nyoe, "Dia sudah tidak punya siapa-siapa. Aneuk yatim piatu. Ayah hana lé, mak hana lé." Man, nyang jeuet keu bimbang droe uroe nyoe peue? Ijih pih lakèe aneuk dara lôn, belom peunikah ngon jih. Man pakon hana neujok laju? Meunyoe teukeudi kujok aneuk lôn keu jih, bèk ilèe neuk tanggong jaweueb keu aneuk lôn, droe hai tanggong jaweueb. Keu lheueh buet droe ku, meutamah aneuk lôn treuk. Keunan tanyoe tapeukawen aneuk manyak cék-cék tu. Ha, até ék peulami, saboh peulami dua, até deuk woe rumoh maséng-maséng. Ha, ék diuroh droe keudroe, gobnyan nyang geubayang nyoe keuhidupan. Geujaweueb lé Hasan Basri, "Wallah, meunyoe na calon linto barô lagèe droeneuh peugah, Teukeudi Allah Taala na aneuk dara keu lôn, lôn geubi aneuk dara ku, han neutueng lé droeneuh, uroe nyoe lôn peunikah aneuk lôn, insya Allah, ngon aneuk muda nyang droeneuh peugah nyan. Teukeujot geuh ureueng nyoe. Hai Hasan Basri pun neupeugah droeneuh. Kiban cara jih dimudép dalam dunia nyoe sapeue hana. Meujeulamé kadang tan hana peue iba, bèk lé tapeugah keu ukeue-ukeue. Geujaweueb lé Hasan Basri, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Droeneuh lagèe kon ureueng meuiman, geujaweueb. Droeneuh lagèe kon ureueng Islam nyang bahasa tanyoe. Lagèe ureueng hana peucaya keu Tuhan. Bagaimana jaminan Allah dalam Al-Quran? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Siapa yang sudah takwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja, hidupnya tidak pernah ada masalah. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, rezeki akan geupeumudah lé Allah. Aneuk muda nyoe kon hana péng jih, hana icok. Di saat ureueng laén sibok dimita péng uroe-uroe malam, ijih hana dibayang keu péng nyan. Bukan dia tidak butuh, tapi dia tahu semuanya sudah ada dalam jaminan Allah. Dia sedang mempersiapkan akhiratnya, dia tidak sibuk dengan dunianya. Bèk neupike lé droeneuh jih nyoe hana keusimpulan beuh. Teukeudi hana neupeukawen jih ngon aneuk droeneuh, hana neupeunikah aneuk droeneuh ngon aneuk muda nyoe, mungkin hana jodoh, mandum pulang bak Allah. Tapi neuingat, neuingat haba lôn, andai kata jih dimeunikah ngon aneuk droeneuh, ataupun jih hana dimeunikah ngon aneuk droeneuh, dimeunikah ngon ureueng laén, silahkan engkau melihat ke depan. Benar tidak, dia akan menjadi manusia yang sanggup melewati bermacam-macam masalah, dia akan selesai segala masalah yang ada di hadapannya. Peue sabab? Dia telah melewati bermacam cobaan kegodaan nyang na dalam dunia. Mandum teungku kamoe. Nang keujih lôn lôn peugah bak dewan-dewan guru nyang muda-muda inoe. Hebat droeneuh teungku. Bèk neubah-bah kada geujok lé Allah. Bèk teungoh neubeuet, teungoh geupeuidin lé gurèe geuyue song beuet siat. Droeneuh mita alasan meunoe, neumita alasan meudéh. Neupeugah meunoe, neupeugah meudéh. Peureulèe biaya udép, neubeudôh neujak pulang glah. Ka neujak keunoe, neujak keudéh, neujak meuranto, neujak mita péng, alasan droeneuh ka le that masalah. Hana lé péng di rumoh, bèk bangai, ya. Bèk teungi-ngi. Nang keujeuet tayue beuet jameun, bèk ka jeungok keunoe, ka jeungok keudéh. Bèk peugah-peugah bangai. Soe lé nyang ka deuk gara-gara jak beuet? Soe ureueng nyang ka memang meutem paneng gara-gara geuduek dalam pesantren? Cuman bahasa sagai. Nyan pih deuk kon geupeudeuk lé Allah. Talakèe beudeuk, nyan hana geubi tantang hanjeuet geuh lé Allah. Bersabarlah. Di saat gurèe-gurèe aneuk droeneuh bèk neupike hana yum beuh. Di saat aneuk muda laén nyang seusia deungon gobnyan, maksud ureueng laén nyang seusia deungon gurèe aneuk tanyoe, deungon pimpinan dayah nyoe dan meunanti rekan-rekan gurèe-gurèe laén nyang na di sinoe, bèk neupike lé ureueng droeneuh ureueng nyoe hana program. Di saat linto geutanyoe sibok geujak mita raseuki, gobnyan kon hana peureulèe raseuki, guna aneuk geuh di rumoh. Na peurumoh geuh, na tanggong jaweueb geuh. Di saat geutanyoe tateubiet beungoh, tacok parang, tacok cangkôi, tajak u blang, tajak keurija. Tacok honda, tacok aneuk gunci, tacok aneuk gunci, tapeudeb honda, tabeudôh geutanyoe tajak bak teumpat usaha. Adakah lé gurèe nyoe hana makan? Gobnyan kon malaikat. Gobnyan kon makhluk tanpa ada kebutuhan. Teutapi gobnyan geuteubiet dari rumoh, kon cangkôi geucok, kon parang geucok, kon aneuk gunci honda geuseutôt. Peue atra geuseutôt? Kitab ho. Geukalon daftar, peue kitab beuet beungoh nyoe. Tanyoe sibok tateubiet tajak mita raseuki, gobnyan geubeudôh geuteubiet geujak u balè. Sama-sama keurija. Idroeneuh keurija bak hareuta, igobnyan geukeurija bak Allah Taala. Mai kamoe nyang mita raseuki jak u blang, reuncana kamoe mita nafakah keu keuluwarga, nyan Nabiya kon mita, kon keurija bak Allah. Nyoe, nyoe hana dawa, tapi niet keu lôn tiep paih that. Sabab hana muphom, tapi meunyoe muphom, teujeuet, niet ileumèe nyan bèk salah-salah na deungoe. Nang keujeuet lagèe nyoe ka beu-o tapeugah haba. Meunoe tapeugah, na ureueng malém, na ureueng laén nyang leubeh malém bak ureueng peugah. Ha, até geusurah lé gobnyan, i ateueh surah malaikat Jibrail, hana deungoe-deungoe nyoe. Gawat-gawat that ka ureueng lam nyoe. Lam siklab-siklab malém ni. Iprotes soe nyang na. Ubena ulama nyang tukang peugah huköm mandum salah bak jih. Berarti na itreun ayat baru, na wahyu baru bak jih. Nyoe biasa lawét nyoe, karena nyoe zaman dalam fitnah. Tapi tolong dengarkan dulu, mana yang sebenarnya yang dikatakan dengan hukum taklifi, yang teuh dengan hukum wad'i, yang teuh dengan hukum taklifi. Nyan meunyo nyan dan nyan, bak ilée tapeugah jih mabu na geureubu. Tapi watée ka ipeugah haba jih, sang-sang awai lahé jih ngon Rasulullah. Watée Jibril geupeutreun wahyu, na jih sampéng. Wah, pungo. Nyang iprotes Quran uroe nyoe. Na ureuëng uroe nyoe geuprotes Quran, man kon teulat that geuprotes. Na meudeba awai lah. Ha, watée treun ayat barangkapeue nyang keuneuk protes lé geuh nyan, bék uroe nyoe geuprotes. Uroe nyoe kan lé masa protes. Meunyoe peureulée protes bék lawét nyoe, barô jih. Pajan barô jih? Sigoe ngon Abu Lahab. Ngon sigoe treun ayat. Iya buah ibu Abu Lahab geuprotes treun ayat nyan. Watée Nabi neupeugah teuntang dakwah ila sabilillah, neupeugah lé Nabi teuntang keutauhidan nyang seubeunarnya, Abu Lahab geutunyok lam mata Rasulullah. Watée Nabi neupeugah teuntang Isra Mi'raj, Abu Lahab abéh ureuëng geufitnah. Geujak peugah Rasulullah nyoe salah. Akhirnya Allah Taala geupeutreun ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab." Ha, jadi keu teungku-teungku nyang na lam donya nyoe, meunyoe reuncana neuprotes Quran, lôn harab neupiôh deh. Ka teulat masa droeneuh neuprotes, karena teulat watée lahé neuh. Na meudeh bék lawét nyoe droeneuh beuhe neuprotes Quran. Ha, droeneuh teulat that trok lam donya. Na meudeh paleng kureueng, ka han meusigoe that ngon Abu Lahab, ikeue-ikeue Abu Lahab bacut. Ha, semoga terdengarkan. Nyan kan keu ureuëng droen kupeugah, nyan keu ureuëng simak-simak nyoe. Ha, macam model na meuribée-ribée aneuk meudah di malam, hana meudah dunia-dunia ureuëng bidu. Makanya tolong pahami agama dengan agama, bék sok tahu deh. Tanyoe beuhe teuh uroe nyoe tapeugah, padum boh na kitab sajan deuh. Jangan sekedar kita membicarakan padahal kita tak paham. Allah Taala ka lheueh geutham, "Wala taqulu ma la ta'lamun." Jangan kamu berbicara yang kamu belum paham dengan sepenuhnya. Hai mak, hai ayah meutuah, hai gurée-gurée nyang teungoh na seumeubeuet, hargailah kepercayaan Allah. Kan hana geuteuho jak. Man kiban keuputusan aneuk miet nyang, aneuk dara nyang geujak tanyong lé yah hai bak Hasan Al-Basri. Neujaweueb lé Hasan Al-Basri, "Dia itu orang takwa. Makanya lôn andai kata na aneuk dara, aneuk dara lôn akan lôn peunikah ngon aneuk muda nyoe. Cuman sayang, Allah Taala hana geubri aneuk inong keu lôn. Karena saya yakin dia itu akan menjadi orang yang hebat ke depan." Uroe nyoe wajéb hana péng, kan hana, hana ilakée. Pakon hana ilakée, hana peureulée. Tapi Allah ka lheueh geumeujanji, sigohlom jih lakée Allah Taala ka neutanggong jaweueb. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Kapan Allah memberi kesengsaraan, Allah Taala memberikan kelaparan yang di luar batas kecuali cobaan kepada orang-orang yang neukehendaki lé Allah, tapi Allah hana akan neupeudeuk makhluk neuh nyang na dalam dunia. Karena sigohlom lahé makhluk nyan, sigohlom geupeuna makhluk, Allah Taala ka lheueh neukeubah makanan. Manfaat terserah pat nyang geukeubah lé Allah. Lé aneuk nyoe, aneuk muda nyoe, dia itu orang yang takwa kepada Allah. Rezeki jih tinggai teungoh ipeugah bak Allah. Lôn ulang lom nunggu geukheun lé Hasan Al-Basri, meunyoe lôn na geubri aneuk dara lé Allah, maka aneuk dara lôn akan lôn peunikah dengan awak nyoe, dengan aneuk muda nyoe. Kon aneuk muda nyoe nyang mé jeulamé keu lôn. Sayalah yang akan membayar mahar kepada dia. Lôn nyang mé jeulamé, kuyak pinang aneuk muda nyan, beugeutem meukawen ngon aneuk dara lôn. Pakon? Hana mudah that ayat mita ureuëng takwa lam donya nyoe. Nyan barô jih. Ratusan tahun yang lalu itu cerita. Man pakiban dudoe, alhamdulillah, lé ureuëng kaya nyoe pih kon kaya ngon harta tok, cuman gobnyan bimbang na masukan daripada po nyoe, masukan-masukan daripada ureuëng nyoe, ureuëng jih. Padahai aneuk-aneuk gobnyan, dudoe gobnyan memilih mengawinkan, menikahkan anaknya dengan orang yang taat kepada Allah. Bék susah-susah. Meunan sidroe keu nyang dara-dara ataupun aneuk-aneuk gadis, para santri-santri. Nya, gata ureueng jak beuet. Mita linto gata neuk nyang paleng kureueng ureueng galak keu ureueng beuet. Keu bukti jih, jih ka teugalak ai keu geutanyoe jak beuet. Ci ngieng calon linto geutanyoe ka hana geuduek dalam dayah kareuna na faktor kadang. Gobnyan hana mungken geuduek dalam pesantren kareuna mak geuh awai meuninggai. Ayah geuh kadang awai meuninggai. Keuluwarga gobnyan bukan orang mampu. Akhirnya calon geutanyoe nyan ureueng nyang hidup peunoh deungon tantangan. Gobnyan terombang-ambing dikarenakan susahnya kehidupan. Geujak meuranto rata sagoe, geujak mita beulanja rata lungkie, tapi dia tidak mengambil yang haram. Gobnyan adak beukaya that deuh péng, adak beujai that deuh péng. Meunyoe deuh hareuem, beujai that péng han geucok. Untuk uang yang banyak, dia tidak akan pernah menjual agamanya. Artinya, gobnyan geujak ngieng geutanyoe keu calon dara barô geumeuseu. Meunan cit mak, trok calon linto keu aneuk droeneuh. Neuteurimong peue bèk, bèk neukalon keu hareuta ilèe. Neutulông pareksa latar belakang kehidupan. Gobnyan kon ureueng jak beuet memang. Aneuk droeneuh na geujak beuet. Aneuk dara droeneuh na geubeuet di dayah, bak sithon, bak K2, bak 2 K3, bak 3 K4. Kadang-kadang aneuk geutanyoe ka ibeuet mahli. Nyan ban bak tapeubeuet aneuk. Rata sagoe tamutang péng, abéh cara. Abéh teungku, tajak rajah ie, beu-ék idong di dayah. Ka ibeuet mahli, dudoe ka neutuka ileumèe jih deungon materi. Itu salah besar. Salah nyan. Trok linto barô aneuk droeneuh, ka neuteurimong, sigohlom neuteurimong, bèk ilèe. Ci pareksa ilèe. Ci pareksa keuluwarga-keuluwarga ureueng nyoe na pernah geujak beuet. Sabab ngat na silsilah agama. Bèk rugoe peujuangan na. Nyoe ilôn kon kupeuhina po nyoe, kupeuhina po jéh, bèk neudeungoe babeh. Nyang ka jeuet nyang cok-cok video nyoe bèk cok-cok sikhan. Meunyoe neucok sikhan hareuem. Kupeutanggung jaweueb teungoh uroe kiamat, idéh taikot sidang nyan. Ha, meunyoe inoe hana sidang, idéh tasidang. Até geusidang lé Allah Taala idéh taikot singoh. Meunyoe deungoe, deungoe babeh, meunyoe cok, cok babeh. Hana payah lakèe idin nari. Video lôn ateueh nama pribadi, ateueh nama beuet nyang ka tapeugah bak, nyang ka tapeubuet, nyang ka taseumeubeuet meulalui media, tak usah minta izin. Meunyoe payah lakèe idin, berarti lôn bèk kuteubiet. Cuman lôn peuingat, bèk neukoh sikhan-khan, jeuet keu fitnah. Nyoe lagèe haba teungoh tapeugah nyoe, meunyoe sikhan icok jeuet keu fitnah. Keujeuet payah deungoe bak abéh-abéh, putra nyang taneuk peugah. Ha, bèk meuka neucok aju neupeugah aju galak-galak droeneuh bèk. Neupareksa ilèe. Jih memang hana malém, aneuk droeneuh nyoe, calon meulintèe droeneuh nyang agam nyoe hana malém. Teutapi aneuk droeneuh nyoe keuluwarga geuh na pernah. Kon malém cit, tapi ureueng jak beuet, jak beuet. Ureueng tem-tem jak bak majlis taklim. Nyak ka piléh lakoe, paleng kureueng lakoe droe pih tem jak bak majlis taklim. Kon awak anti beuet. Bèk asai ka na beuet meulasah ka isie kaméng di rumoh jih. Nyan peunyakét rayeuk. Ha, bèk asai ka na kegiatan-kegiatan agama dalam gampông, nyang jih peugah cara bèk jadeh teujadi, bèk ramé ureueng. Nyoe hanjeuet keu ureueng. Ilèe siat, tapi tameudoa beugeupeutobat lé Allah. Syeuruga ngon neuraka hana bak jaroe geutanyoe. Tapi Allah melalui Nabi Muhammad ka lheueh geubri alamat mandum. Dan nyoe keuh nyang paleng hék geuhadapi lé gurèe-gurèe tanyoe uroe nyoe. Nabi ka lheueh neupeugah, "Man ra'a mungkara," siapa yang melihat kemungkaran. Até geukheun kemungkaran teungku bèk neungieng seupintas beuh. Nabi neupeugah, "Siapa yang melihat kemungkaran, maka lawanlah kemungkaran itu dengan apa saja yang ada padamu." Meunyoe na keukuatan, ubah. Falyughayyir. Makna yughayyir, na yughayyir dengan lafai yughayyir, dengan lafai ghayyara, dan na makna, na geutakwi makna adalah falyadfa. Peue makna falyughayyir? Siapa orangnya? Nyoe nyang neuk teugah nyoe soe? Nyang neuk ubah nyoe soe? Meunyoe tacok kalimat falyughayyir dengan makna ghayyir, ubah makna jih. Nyoe gurèe-gurèe geutanyoe, gurèe-gurèe nyang na dalam gampông, lagèe Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan. Ureueng chik-ureueng chik tanyoe para pimpinan-pimpinan, tokoh-tokoh masyarakat, lagée nyang na inoe di gampông geutanyoe cit, dan alhamdulillah malam nyoe na inoe, meunan cit ketua pemuda beserta jajarannya dan mandum masyarakat nyang na di sinoe, mak dan ayah, baik wali santri ataupun bukan. Terima kasih dari ulôn tuan. Kana tem gabong malam nyoe tameupeukong-peukong amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang neukheun deungon man ra'a mungkara, orang yang melihat mungkar, makar maknanya. Artinya terjadi hal makar dalam agama. Peue makna makar? Terjadi kesalahan yang bertentangan dengan Al-Quran, yang bertentangan dengan hadis. Perintah Nabi geuyue ubah. Perintah Nabi geuyue peugadôh. Kiban cara peugadôh? Sebenarnya ada cara yang mudah. Kenapa kita mesti cari cara yang salah? Ada cara yang lembut, tidak mesti dengan kasar. Kenapa terjadi mungkar di mana-mana dalam masyarakat? Karena ureuëng hana iéleumé. Karena hana iéleumé terjadi ingkar. Karena hana pemahaman, sehingga terjadi kesalahpahaman. Maka lé gurée-gurée nyoe bék neupeugah-peugah lé, hai tadeungoe lé. Bék gadôh peugah haba bangai sabe-sabe hana soe deungoe. Bék neujak peugah teungku-teungku, abu-abu, pimpinan-pimpinan dayah hana geuteugah buet maksiet, tapi hana geuéh-éh beuh. Hana geuéh lom, teungoh sakét, impui bak jaroe, su geuhai teubiet, ngon keureutah, bak keureutah geutuléh, ngon polpen neutumuléh. Artinya, beliau sedang berusaha sekuat tenaga supaya kemungkaran kemaksiatan itu hilang. Tapi bék neuyue jak picrok ureuëng bak abu-abu nyoe, kon tugaih gobnyan nyan. Beliau meunegah mungkar deungon caranya nyang neubri lé Allah. Kiban cara neuteugah mungkar? Deungon cara nyang peunoh deungon keulembutan. Apa itu cara keulembutan? Deungon cara memberi saran pemahaman nyang na dalam agama. Akhirnya maksiat nyan gadôh keudroe. Na ureuëng salah lam gampông. Lam gampông tanyoe hana beuet, geubeudôh teungku geutamong jak seumeubeuet. Meusidroe ureuëng hana geumeupaké. Soe nyang na gak seutôt rumoh geupeukat jak u meulasah, geujak ancam nyang hana ka seumayang geupoh. Hana. Tidak pernah. Cuma até geuseumeubeuet geupeudeb mi i meulasah, nyang ka setuju. Neupeudeb mi, neupeudeungoe. Akhirnya berubah dan berubah. Adakah itu bukan falyughayyir? Tanpa perang, tanpa ada tetesan darah, tanpa ada ancaman bermacam-macam, akhirnya luruslah kehidupan. Kiban tapeugah ulama-ulama nyoe hana geuda, hana, bukan hana geupeubuet. Na buet teungku nyang geupeubuet. Nabi neupeugah, "Man ra'a mungkara." Maka nyoe gurée-gurée geutanyoe, leubeh-leubeh pimpinan. Pimpinan dayah nyoe, pimpinan dayah Ridhaul Haq nyoe. Neupike hana hék keuh? Uroe-uroe malam, uroe-uroe malam nyang geuteumiki geumusyawarah ngon gurée kiban cara mungkar nyang na bak aneuk droen beugadôh. Aneuk droen nyang gohlom jeumot iseumayang, aneuk droen kadang-kadang mantong salah dalam keulakuan, nang ka jeuet beuneutem lapor. Bék neusöm keusalahan aneuk, bék neubela aneuk. Meumasalah tateungoh uroe kiamat. Allah ka lheueh neupeugah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullah." Dosa besar orang tua, baik laki dan perempuan, mak dan yah, dosa rayeuk meunyoe geubiarkan aneuk udeb lam donya, geubeudôh ma geujak éh lam kubu. Beudôh yah laéh lam kubu. Tajak kubah darah tinoe lam donya, aneuk inong, aneuk agam. Tanyoe na keuturonan dalam donya. Takubah aneuk inoe dalam donya. Aneuk geutanyoe dhi'afa, dia tak paham dengan agama. Di saat hana tabri ileumé agama nyang seb, hana tajok ileumé fardhu ain nyang seb, hana tajok ileumé nyang geuistilahkan uroe nyoe ngat mudah taingat. Nyan kon ata baru-baru, teuma tingkatan. Ileumé tauhid, ileumé tasawuf, ileumé fiqah. Geukheun deungon tastafi, tasawuf, tauhid dan fiqah. Nyan bahasa toh, bék neupike nyan aliran baru kon. Tastafi nyan singkatan ileumé fardhu ain. Geubeudôh gurée geutanyoe geubi peumahaman keupada aneuk. Nyan até na aneuk miet nyang hana item jeuet geuduek rapat geumusyawarah. Bahkan na gurée ateueh balée ka ipeugah bak pimpinan, ka ilapor bak gurée nyang leubeh rayeuk lom. Si pulan jih batat that ka. Gata kaco jih beuet hana ié, pulan, pulen, ini, itu, dum ka meunoe, ka meudeh. Nyoe ka meuganggu sang teungku jih, meunyoe teukeudi tangieng keu jih, nyoe sang Walid, nyoe jih ka meuganggu. Kiban teuma maksud droe nak mé laporan keunoe? Meunoe, sang leubeh gét jih bék lé jak beuet bak geutanyoe, jak beuet ho laén. Neupike kamoe seunang mata meudeungoe lé. Sakét teuh teungku, tadeungoe beurita aneuëk lam dayah geuneuk peuteubiet lam jantong teumeunyuet-nyuet. Teutapi kadang-kadang kamoe hana paham beutôi. Kamoe nyang ka jeuet keu pimpinan, nyang ka neuakui lé ureuëng droe, neupeucaya kamoe jeuet keu pimpinan dalam lembaga, kamoe kadang-kadang mak kan han meubela aneuëk droe. Watée geukheun lé dewan guru peuteubiet, andai kata han kamoe anggôk, iteubiet dewan guru bagi. Man dewan guru nyan pakon ipeuteubiet. Man hana jeuet neutham droe pimpinan. Hana sayang neuh keu aneuëk kamoe. Keu aneuëk droe tasayang, keu dewan guru nyoe pih tasayang. Jih gohlom trok pada prinsip bijak memahami masalah. Na masa droe maséng-maséng. Na watée droe nyang akan geujok lé Allah. Nyang taneuk peugah nyan kamoe meubeuban hana kamoe tuoh pupat, hana kamoe tuoh peuduek beuban nyan. Watée kamoe hôi droe pih hana tem jak, nyoe meutamah weueh mui kamoe. Na rapat wali murid kamoe undang droe keuneuk jak u dayah siat, na peue nyang peureulée tamusyawarah. Bak neupeugah halangan, nyang peureulée kamoe kon mak aneuëk miet. Iya hai beutrok, teutapi sering dalam rapat-rapat wali murid. Watée tahôi wali murid, kon wali trok karong meuleumpah sakét jantong. Iya hai mantong na, mandum na, tapi óh watée trok u dayah taundang, taundang ureuëng u dayah, nyan kon iya hai trok, mai trok, nyan trok tanyong. Ah, hai kak, peue sinyak droe trép ka yatim. Hana deuh-deuh abu u dayah. Putra droe nyang hana setuju neusagai sehingga han tajak. Putra teuma Nabi ya kamoe jak nyoe kan sama nyang geujak mak, beda dulu. Ureuëng inong han geuteugot geudoh deungoe haba. Han muphom geuh. Lé gurée-gurée nyang na dalam dayah dan na di balée maséng-maséng, mereka sedang berusaha di ateueh mengerjakan perintah Nabi, "Man ra'a mungkara," siapa yang melihat kemungkaran, maka ubahlah kemungkaran itu menjadi kebenaran. Nyang salah geuyue ubah beubeutôi. Kiban cara peubeutôi? Ngon tapeubeuet. Dari phon hana idong seumayang ka idong. Nyan gadôh mungkar bak jih. Man ék ka teuntée gadôh mungkar, insya Allah meunyoe geupeubeureukat lé Allah. Tugaih kamoe bri ubé ék kamoe bri deungon izin Allah. Tapi nyang memberi manfaat ileumé keupada aneuëk nyoe kon bak kamoe. Keberkatan bukan pada manusia. Al ilmu tuksab wal barakatu tuzal dalam kaedah. Ilmu bisa dicari, ilmu bisa digali, sedangkan keberkatan daripada ilmu itu sendiri bukan diberikan oleh guru, tetapi itu adalah rahmat dan nikmat yang neujok lé Allah. Al barakatu wal barakatu tuzal, sedangkan keberkatan ilmu ini adalah Allah yang memberikan. Meunyoe ileumé teungku jeuet tajak mita, hana ileumé tajak beuet. Jeuet ta-useuha lah, tapeujeumot-peujeumot droe teuh. Adak hanjeuet-hanjeuet jeuet sim bacut. Lé gurée-gurée nyoe, lé pimpinan neupeugah bak dewan guru, dé dewan guru bak dihadapi aneuëk miet neupike mangat. Jra teungku, ilong pih uroe nyoe gob brat meurasa ka. Nyoe ka brat meunyoe mana aneuëk mata teugalhok, até tajak ka meuhayak-hayak teuh. Peugah paih-paih that aneuëk murit droe. Kok timang-timang ureuëng. Mandum boh 12 paih bola absen tu. Nyang hana itueng palaén rhot bak lôn. Ubena ubak kuboh, nyang meusapat lam lampôh droe mandum, gét that klai-klai ulée. Nyang hana paih tapeugah haba, itanyong droe tho lé. Dewan guru peugah haba, itanyong droe ku gampông. Teutap pun peugah droe. Pimpinan droe nyoe. Hai kamoe dewan guru nyoe. Oh, dewan guru droe nyoe. Soe yue mai droe nak peugah nyoe? Na geuyue lé Abia. Itanyong na kuyue ilôn. Kiban hi aneuk murit droe. Nyan biasa aneuk murit, aneuk murit model-model nyan pertanyaan kan? Nyan mai tanda depan, abu tanda tahu. Mangkiban secara trok jiniak, baik jak-jak. Ataupun email lé ureueng, na lagèe ureueng abah miyueb keudè. Ha, ureueng lagèe ureueng abah na miyueb pathai. Tetapi hana beubeue. Ilôn pih sedang berusaha. Falyughayyir. Meunyoe hana lôn ci useuha, peue teuma situgaih lôn inoe lam donya nyoe. Mandum tanyoe tapeugah sayang keu agama. Ureueng nyang sayang keu agama, maka dia akan mencoba membina, walaupun keberhasilan bukan pada kita. Nyang tapeugah ata bunoe Teungku, kon ka tuwoe lôn. Nyoe nyang teungoh ta-useuha nyoe Teungku ngat gét hubungan baik antar sesama manusia. Hablum minallah wa hablum minan nas. Han gét hubungan tanyoe deungon Allah meunyoe hana gét hubungan sesama manusia. Artinya, meunyoe dalam udeb tanyoe timbul cemburu sosial, dengki-mendengki, dendam-mendendam, kita takabur dalam kehidupan, rakah serakah dalam kehidupan dunia, kapan ada rasa bahagia? Hana mungkin bahagia adak geutanyoe ureueng kaya. Karena kekayaan yang terlalu banyak, kalau tidak diawali oleh persiapan hati menerima apa adanya yang telah diberikan oleh Allah, adak beukaya that-that tanyoe jeuet ureueng gasien. Ma, beurangkat ho mantong meunyoe droeneuh, nyoe ka toe ngon buleuen Syakban ramé ureueng meunikah biasa. Neukalon-kalon lé, neupeugah peutimbangan lé. Meunyoe linto barô ka gabuek that, ka ipeugah ilôn nyang hana neupeunikah lam Syakban nyoe mak, berarti hana kutem lé. Gét neuh, alhamdulillah, pakon teulat that ka peugah. Man takoh keudeh hubungan nyan. Bak tapeutimang hubungan ngon manusia, reuloh hubungan ngon Allah. Han geubi peugét hubungan ngon manusia, meunyoe reuloh hubungan deungon Allah. Nyan peue kah agam ataupun inong? Nyan teuseurah bak droen lah lôn tugaih lôn peugah. Na ci kalon ilée. Aneuk droen aneuk inong, ataupun aneuk droen aneuk agam. Dan geutanyoe nyang jeuet keu aneuk beumuphom. Mak tanyoe geularang bukan tidak setuju, bukan ingin mencari yang lebih kaya, tidak. Gohlom na sang dalam prinsip geutanyoe ureueng. Keucuali na sidroe-droe sapat takira hana ju keudeh. Jareueng that ureueng Aceh geujak preh meulintée kaya tanpa mendahulukan agama. Pasti dalam keuluwarga na ureueng teumanyong. Trok meulintée kaya, ijak ngon moto ubé-bé raya, ngon hebat-hebat that ureueng kaya, tapi dalam keuluwarga tanyoe pasti na teumanyong, bék ilée tangieng ateueh moto jih, bék ilée tangieng ateueh hareuta jih. Nyoe aneuk tanyoe na jak beuet, tanyoe tamutang-mutang péng tapeubeuet jih. Pasti na dalam keuluwarga nyang musu, lôn hana setuju meunyoe seukeudar ingin melihat harta. Karena ka lheueh takalon ureueng nyang na harta, kon bahagia nyan kon bak harta. Peue cit nyang geupareksa lé agama? Paleng kureueng hai aneuk dara, paleng kureueng hai mak, droeneuh neuteurimong calon linto, tapi meunyo ka geujok lé Allah Taala tanyoe hana pat tatulak. Tapi kita berhak memohon bak Allah. Paleng kureueng linto droeneuh nyan buroh lam kawan ureueng jak mita ileumèe fardhu ain. Beugeutem jak beuet lah. Gobnyan beugalak geumeungon ngon ileumèe. Bèk geujak cok manfaat geumeungon-meungon ngon ureueng jak u dayah ataupun ngon teungku. Paleng tidak, gobnyan geutem jak bak majlis taklim, gobnyan geutem peugöt persiapan. Linto barô nyang seutia adalah linto nyang na ileumèe agama. Tapi ileumèe agama beubeutôi. Sabab meunyo peugah ngon ileumèe, teungku, kadang-kadang ileumèe nyan ada barangkasoe pih na. Meunyo ileumèe hana beureukat, nyan leubeh brat masalah daripada ureueng nyang hana ileumèe. Oleh karenanya, hai aneuk meutuwah, inong dan agam, lôn peugah bak droe keu malam nyoe. Nyoe malam nyoe lheueh meureumpok, malam nyoe pajan meureumpok lom, hana tatujan pajan meureumpok. Nyoe kan simalam tapreh, kan 3 minggu, meubuleuen. Buleuen ka tapreh, meuleupah treb ka teungku. Geutelepon, geutelepon lôn hana jawaban. Meureumpok lôn ngon gobnyan, meunyo hana salah lôn 4 thon nyang ka u likot, pat. Bak bundaran di Sigli, putra na ni bak bangunan nyang hia neumulieng nyan. Bundaran neumulieng nyan na, neumulieng hanjeuet tacrok. Nyan inan teungoh duek-duek jieb kupi geudayang, pajan lé neujak keudeh bak lôn dia. Óh lheueh nyan meureumpok sigoe treuk inan barat idéh bukon thon nyang ka u likot. Thon nyang ka u likot meureumpok di Samalanga. Pajan teuma neuwoe keudeh u Beureunuen sigoe. Pajan neuwoe u Lamloe sigoe. Oh ma, hana kutujan peugah. Keuneuk kheun na takutan, keucewa lom. Kon meunan. Nyoe pat nomor Teungku Hasbi, na cit telepon. Meunyo geukheun nibak nyan na, pajan nyang geupeugah na, nyang geupeutanyong nyan jeuet musyawarah. Kon sombong, kon jual mahal, tapi lôn hana kutujan. Meunyo ka geukheun lé gobnyan, insya Allah Taala, adak beusakét, meunyo ék tajak, trok nafah teuh, insya Allah Taala tajak. Treb that ka tapreh. Nyoe malam nyoe trok ilôn nyang teukeudi kuat boh-boh watèe kuat peugah-peugah haba bangai pih nyan brôk that ka ilôn. Hai aneuk muda, hai mak, hai yah, bandum tanyoe na ma na ayah. Hai aneuk dara, bandum tanyoe peudateupeue. Kita punya masalah pribadi dalam dunia nyoe. Han selesai masalah pribadi geutanyoe, meunyoe han tatem selesaikan masalah agama geutanyoe. Meunyoe peureulée beuselesai masalah dunia, maka selesaikan dulu agamamu. Ad-dinu asasun, pondasi kehidupan adalah agama. Islam solusi. Allah memberi Islam kepada kita karena Allah Ta'ala sayang, karena Allah ingin memberi keselamatan kepada hamba baik di dunia dan di akhirat. Siapa yang tak mau menjadikan Islam sebagai solusi kehidupan, maka jangan pernah engkau impikan akan ada bahagia. Han selamat, eh. Selamat geutanyoe meunyoe selamat Islam. Maka Allah Ta'ala geupeugah, "Bék sampai hai manusia, ka kubah aneuëk keu lam donya beurangkasawa jeuet inong dan agam, meunyoe aneuëk gata duafa, artinya dia tak paham dengan agamanya, dia tak paham dengan tauhidnya. Jih hana ituri lôn, tanyoe ma, tanyoe ayah meuninggai tawoe bak Allah, takubah aneuëk lam donya, aneuëk tanyoe hana ituri Allah, aneuëk tanyoe hana ituri Nabi, aneuëk tanyoe hana ituri agama. Khafu alaihim." Leubeh gét, leubeh gét bék geubri aneuëk daripada aneuëk nyoe tukang piye geutanyoe dalam kuburan. Inoe donya kaya teuh. Ditangieng aneuëk dah hana ideungoe sapeue. Seumbahyang hai item meutuah ya. Tajak jok beuet na, tapi siat ijak, ka ijak lom laén. Abéh cara, abéh susah teuh. Siat sagai seunang teungon trok jih lam donya. Até manyak-manyak ai sagai seunang teuh. Watée ka rayeuk jih ka ipeugét olah. Nyan kadang-kadang cobaan geujok lé Allah. Maka mohon bak Allah. Meunyoe aneuëk neuh droe, aneuëk droen ka batat mak, hai tem balek u dayah, hai tem jak beuet, nyan mak ngon yah beubrat sepakat untuk neutingkatkan ileumé agama droen. Beudôh droeneuh mak neujak beuet. Na aneuëk miet hai tem jak beuet lé, nyoe lôn peugah. Na aneuëk miet teungoh mangat-mangat beuet, dudoe jok keusimpulan hai tem jak beuet lé, alasan macam tu. Sehingga talo tanyoe ureuëng chik. Lôn hana that lôn patéh aneuëk miet batat hai tem jak beuet gara-gara jih memang batat. Kon. Kon batat droe ladôm. Ladôm sengaja dipeugét ulah karena dia tidak siap berhadapan dengan orang tua, dengan keluarga. Nyoe na lôn teumé kasus lagée-lagée nyoe. Aneuëk tanyoe teungoh beuet, tiba-tiba jipeugah lôn hana kujak beuet lé ma. Ho keuneuk jak? Keuneuk meurantau. Beugét, ka seb lôn kujak beuet. Ka imong thon. Keudroe keu lôn ka glah, droen hana meuikat lé ngon Allah Taala. Nyan ban ikoh rupang. Tanyoe hawa taneuk beuet nan jak beuet, beuyak beuet beujeuet iseumbeuet. Tapi ladôm aneuëk miet geutanyoe hai jeuet ungkapkan. Nyoe payah tatanyong bak ureuëng nyang muphom. Ilôn kon muphom that, tapi sering menangani masalah lagée nyan. Lôn dari di Mudi kon, tugaih nyan. Peurintah-peurintah aneuëk miet. Ha, nyan mungkin ada lam sagoe geutanyoe nyoe na aneuëk miet nyang beuet i Mudi awai. Iplueng gara-gara meurusan ngon lôn. Lôn hana kukheun-kheun na idéh Mudi nyan. Meungon bukan. Sabab han kutem musyawarah lôn ngon aneuëk miet, sayang that keu mai. Nyan mak jih, ayah jih teugeujak u dayah ngon lôn geumeureumpok, dudoe barô geumeureumpok ngon jih. Nyan keujak ilôn han jeuet kumeungon ngon aneuëk miet. Takot-takot jih nyoe, ijak peugét-peugét pembelaan, han lôn tem. Lôn bersikap hana meuturi ju ngon awaknyan. Terkadang-kadang até tabi tindakan, iplueng. Padahai keu mak ngon yah ka geubri saran. Teungku neubantu kamoe. Kamoe inan harapan. Nyang ladôm hai mak, aneuëk miet nyoe ka beutôi dari hana bata, dari bata di dudoe bata peugah bacut-bacut, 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 lé tacok tindakan, tacukôh meudua goe, keunong paleuet meudua goe, taindram lam kulah meutujoh goe. Ha, kan ka glah urat keudroe kah. Ha, ka trok darah utak. Hana iék-iék uduk tok. Dudoe ka teubleuet aneuëk mata nyoe ka nyoe droe han jeuet kujak tahu. Biasa jih lam dayah indra-indra ureuëng lam kulah. Bék weueh ni droeneuh. Nyan tuboh nyang geucok ié geuteumanoe nyang jeuet imeulangue ateueh kasô. Nyan kan brok akai ngu. Peue cit? Até neujak jok jih udeb. I kamoe ka lheueh meupugoe sigoe dua hana beudôh-beudôh. I kamoe meubayang jih ka meuninggai. Nan teupeue? Neupike brok akai teudak teumanoe bulut kasô-kasô. Nyan até bulut kasô jih meunyoe bit bukah kasô, hana ngon ibloe kasô laén, payah tabloe lom. Ilong hai deh, rot mudi long peugah, bèk kasiram ayo barang-barang gaho. Kon Nabi akan tasiram barang-barang gaho. Areh peuet go ka ijak. Seksi jamaah lhèe go ka geujak. Ka lheueh tapren ié ngon puna ni ngon pren, hai beudôh. Tacok ié tasipreuk ngon paleuet, nyan pih han ibeudôh. Dudoe taplè ngon gayông, hana jaga. Taplè saboh droe barô ibeudôh. Maka peue jai that kaplè, kamoe kupike ka meuninggai. Sama ureueng maté, watèe taseumanoe ka han geubeudôh lé ka. Meunyo ureueng hana meuninggai, gobnyan pingsan, taplè ié teumuka, teukeujot geuh. Na pike kamoe brôk akai. Ka lheueh taplè ié meulangue han ibeudôh, nyan teupaksa kaso-kaso ureueng-ureueng lam kula. Meunyo bit hana ibeudôh, ka meuninggai. Nyan ka tapeugah pengumuman, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Berarti ka jadeh meuninggai. Nyan indram-indram lam kula, tajak tiek lam kula ataupun taseumanoe, nan tukon, berarti peunyakét jih nyoe geuboh halôh. Nah, kamoe teungoh meumeumpé. Droeneuh mé Honda saboh bak kamoe, baroe pot neuboh angén, beungoh ka kosong. Hana teupat pat bacoe. Nyang ka jeuet até neujak jok aneuk miet keunoe, neupeugah, nyoe putra peunyakét. Meunyoe Honda, meunyoe pura-pura, nyoe bengke, nyoe dayah nyoe bengke, aneuk droe nyoe, ilôn kukira nyoe Honda brôk dum. Ataupun Honda nyang peureulèe peugöt, ladôm Honda hana brôk, barô. Keuluaran thôn tinggi. Tapi, barô 3 buleuen taék, baroesa karab gadôh ôk di nama simpang nyan. Pakon, tapeuhu lampu, ya uneun hu. Ka ipike lé ureueng salah tawét. Nyang ka jeuet ka tajak bak jalan kan na, ureueng keuwék keudeh, geupeuhu lampu sampéng keudeh. Nyan gohlom teuntèe salah geupeuhu kadang na konslet gawat. Jadi droe na aneuk di rumoh, até nyoe jak uneun, uwie wen. Nyan lampu sen ka salah. Bèk that neupeutheun, angoh. Nyan putôh taloe le that pu. Jadi droeneuh até neujak jok aneuk keunoe neupeugah, bak gurèe neupeugah, bak pimpinan neupeugah, bak gurèe neupeugah. Ka geutanyong, nyoe putra salah. Nyoe bengke sabab kamoe pih salah meutangani, salah meubuka. Nyoe peureulèe gantoe seulendé neupeugah, nyoe seulendé ka payah gantoe. Adakala nyoe boco halôh nggu. Pakon tapeugah boco halôh? Dari Maghrib tapeugah sampai ngon poh 12 malam gohlom tapiôh. Nyoe singoh beungoh bèk na nyang teulat. Ka peudeuh bak awai. Beukareumpok seumayang tahajud. Bèk na nyang masbuk seumayang jamaah suboh. Nyang meunyoe masbuk, kutiek keu lam kulah, kuseupôt, kuseumanoe keuh. Na ka deungoe? Mandum ateueh balè jaweueb, na. Berarti kan ka lheueh tatempé kan? Nyan ka bèrèh, ka peunoh angén. Singoh beungoh ka tuwoe, han taindram lom. Nyai kamoe tameuindram kamoe nyang hora itu biang nyan beuklam tuboh. Boco halôh Honda droeneuh. Na Honda barô, watèe taseutôt udép, watèe tagah maté. Gèh Honda pro jameun. Nyan payah gantoe CDI, mahai CDI nyan. Ha, nyan kadang-kadang si payah taantok ulèe. Na nyang payah talayu. Na nyang payah tacah baterai. Nyang hék that bak tateumikir keu boco halôh. Tatempé-tempé na angén hana tupat hora itu biang. Nyang lôn keuneuk peugah hai mak, na aneuk miet jih hana jadeh lé jak u dayah nan tukon. Ka malèe jih rumoh. Jih ibeuet ka glah peuet. Ibeuet ka yan na. Nyoe lagèe aneuk miet geutanyoe inoe ngon padum thôn ka ibeuet. Na nyang ka beuet bajuri, na nyang ka beuet yan na. Nyoe ka geupakèk-pakèk i gampông kah. Até seumayang tarawèh ka neuyue dong imum. I teungku imum ka geupeugah, nyoe teungku malam singoh droen dong imum tarawèh beuh. Insya Allah, engko ka idong. Beuhôi ka idong. Óh lheueh nyan ka ibaca doa tarawèh. Nyang laén lom geupeugah, nyoe teungku malam singoh droen ceuramah beuh. Peue lôn peugah ngon teungku, neupeugah peue nyang teuingat nyan. Nyan i teungku imum geutéh, geuneuk ék na ka jeuet jih. Teungoh geupeugah persiapan, geutanyoe pih sepakat nyang tapeugah nan deungon safari Ramadan. Peugah haba 10 minit, peugah haba 15 minit. Tates mental aneuk miet nyang ka ijak u dayah. Ladôm aneuk miet jeuet ipeugah haba. Kon meu-10 minit, 20 minit iteupeue peugah. Siteungoh jeuem mantong aman bak ipeugah. Neupike droeneuh nyan ka malém jih. Hana jadeh. Nyan tukon hana jadeh. Meunyoe ma ngon yah ataupun keuluwarga beureumasalah, aneuk nyoe dibanting seutiu diplueng. Lôn seuring that lôn hadapi nyan. Pakon lôn hadapi lagèe meunan lôn tueng hadapi? Karena bak pribadi lôn pernah teujadi. Lôn ka lheueh kukheun jameun hana kuabeuet lé. Sibuk mak lôn, sibuk keuluwarga lôn, sabab ilôn pih phon aneuk, harapan lôn beukujak u dayah. Watée nyan lhée glah limong lôn di Mudi, lhée glah nam. Lam puasa geuyue dong imum taraweh, lôn dong. Hai kareuna ayat nyan ka lheueh geupeurunoe dayah. Dudoe geuyue pidato siat, ka keuh lôn peugah haba, peugah haba ceuramah Ramadhan ramé-ramé. Bukon kon lôn mantong, awak-awak laén pih na nyang jak-jak u dayah mandum keunong. Ha, ngon jamaah taraweh nyan. Lôn hana kuteupeue peugah. Hanjeuet kui lôn watée nyan. Hana uroe lôn pidato nyan. Man lagée nyoe jeuet na gob biak, nyan tajeuet keudroe hana kumeurunoe. Hana lé ikot-ikot muhadharah lôn. Pakon ék meunan? Hata hana payah meurunoe, bék tayah meurunoe, nyang payah tameurunoe kitab. Meunyoe teukeudi tanyoe tameurunoe pidato hana jeuet teuhuköm, nyan roh purôn-purôn teubanggong. Aroh peugah boh labu di ceuroh nyan. Jangan kana keujadian ceuroh boh labu. Hana mampu peugah untuk peusép jeuem. Ilôn watée lôn peugah malam nyan hana kuteupeue peugah laén, kupeugah treuk masalah pakaian. Tôb aurat lam seumayang. Lôn kupeugah keu ureueng inong, pakai lukôm beujauh dan pakai lukôm beututôp keueng, óh lheueh nyan bupah tutôp tala, beututôp aneuk punyueng, lukôm na beupanyang, beusuci, bék warna-warni. Hanjeuet meupakai lukôm warna-warni, hanjeuet, pakon, ieu igob. Tawa eu, awak i sampéng. Meupatai putra masalah mayat nyan tawarna lukôm lom. Na ureueng kan, teugeungieng warna lukôm tanyoe lagak, roh geukheun, idroe pun na meunan péng sigoe treuk nyan kubloe lagée lukôm jih. Nyan teuh geubaca Fatihah, kan Fatihah geubaca, geugeungieng borden lukôm geutanyoe. Hai ma, nyan hana kucok seumayang gob beu geutanyoe. Itanyoe pih kadang-kadang hana ieu gob taeu keudroe, dan nak meuti pih bungong nyoe mau kucok. Nyang meuri tingét-tingét jih dah. Nyai teumike keudroe teulatih, nang keujeuet han geubi pakai pakaian nyang bermacam-macam warna di dalam, geubi pakai putéh. Ka lheueh kupeugah keu ureueng inong, dudoe kupeugah keu ureueng agam. Tanyoe agam-agam nyan tapakai tatôb aurat, nyang gét taseumayang ngon ija krông. Tapangai ija krông nyang beuateueh, tatinggai ija krông nyang ateueh pusat. Ataupun ija krông tanyoe nyang miyueb pusat, tapi nyang tapakai bajée nyan beututôp takue. Óh lheueh nyan nyang göt lom, tanyoe watée taseumayang nyan tapakai kupiah. Ha, meunyoe panyang ôk teuh bék rhot ôk keue. Ha, rhot ôk ateueh talak, bék gadoh tasilak-silak ôk lam seumayang. Le that pergerakan kadang-kadang meukruh. Maka na salah dong kupeugah. Meunyoe jeuet keu masalah peue? Óh watée kupeugah yue pakai kupiah bak ureueng agam, ikhém ureueng lam lata. Ilôn kupike pat lucu. Lôn ngieng treb lah u tunong lata, rupanya ayah lôn hana geupakai kupiah. Lagée kuhie. Hana kubi saleuem lé, malée kutat-that kupeuduek mi rot pintoe likot teubiet. Beu raya kubi. Kucok keusimpulan lôn hana kuabeuet lé. Pakon? Gara-gara lôn ka malée ayah lôn. Ayah lôn, ma ayah droe na biasa peugah hana geupakai kupiah. Hana biasa. Ayah lôn kon ureueng pesantren nyan. Kon ureueng jak beuet ayah lôn. Gobnyan ureueng jak sikula, peugawée sikula. Geupakai kupiah di geuseumayang na. Cuman kadang-kadang hana tinggai geuba-geuba. Pakon? Hana biasa, lagée lakoe droe cit. Kan beuke ayah lôn droe nan. Ha, lakoe droe ka meunan cit pakai kupiah nyang galak droe. Ha. Meunyoe na ureueng peuingat, ka keunan, meunyoe hana, ka hana sabab kon pakaian geuh. Lôn woe rumoh, lôn woe, lôn peugah lôn hana kuabeuet lé, malée. Ayah lôn geulakée meu'ah bak lôn luar biasa. Geumohon-mohon lôn bék kucok keusimpulan salah. Geujak beuet lom. Han kutem jak, malée kutat-that. Dudoe kukheun. Nyoe meunyoe bit lôn kujak u dayah aju-aju, lôn ukeue singoh geuyue lom. Óh lheueh nyan ukeue lom singoh meunyoe jeuet lôn seumeubeuet geubri lé Allah Taala, lôn kuseumeubeuet inoe meulasah. Lôn seumeubeuet majeulis taklim lagée ureueng-ureueng laén. Meunyoe geubri keupeurcayaan keu lôn, paki lôn, lôn kupeugah huköm keunong keuluwarga droe. Han siap. Ladôm aneuk miet bak han siap ibeudôh iplueng. Lôn nyang ka lheueh reuncana plueng. Teuma óh watée dudoe geubujuk ramé-ramé, bandum keuluwarga besar lôn treun, geupeubeuhe keulayi, cukup treb lôn han kujeuet dong i meulasah. Nyan puasa hana kuwoe gampông bék geuyue. Tingat puasa thon-thon nyang ka awai jih. Dudoe-dudoe teungku barô beuhe teulom. Barô beuhe teubacut-bacut. Dan seuring lôn, lôn teumé aneuk miet han item jak beuet lé. Pakon han item jak beuet lé, ladôm jih ka malée ngon-ngon ni. Aneuk droeneuh jak jok beuet jiôh meuteue. Meunyoe kamoe i dayah ka jeuet keu adat. Watée ngon iwoe gampông kadang kamoe hana muwoe, muwoe u rumoh ngon. Ijih ingon geutanyoe, ingon itanyoe tawoe u rumoh ngon, tanyoe tabeudôh tajak bak rumoh gob, singoh igob ipeugah, "Hai ka teukawoe beukah na ka peugah-peugah droe ku ilée." Kami hai lôn sigoe gampông kah, ka peutunggoe ka i rumoh lôn. Nyan keuh lé ngon. I aneuk tanyoe kadang hai jeuet puwoe u rumoh, hai jeuet puwoe ngon i rumoh, pakon? Maom dum i rumoh. Hantu ko jeuet tu. Ai si agam nyan ulée tan itôb ngon. Nyan teubiet lam kama yak seumampoh ngon bajée éh teubiet. Han hadeup ijih. Kitab ka ibeuet, huköm ka ipeugah. I dayah jih ureuëng carông. Ikalon lé ngon ni. Ajih hana maruah agama. Kheun leubuet malée jih kareuna hai teuh pakat ngon. Nyang ladôm kon ék nan masalah. Na duan lom sôk dua puntông. Adakala na abang ipar, macam-macam masalah. Nyoe droeneuh ka neujak jok aneuk neuh dayah neupike beuseb. Nyang lôn keuneuk peugah hai mak dan yah, meunyoe harapan droeneuh bak aneuk beumalem ataupun aneuk dara droeneuh beujeuet ibeuet, beumeureumpok linto ureuëng nyang jeuet seumeubeuet, meunyoe hana jeuet seumeubeuet droe, pike beuseb lé. Siap han. Iprotes deungon lé aneuk. Bahaya teungku. Nyang ladôm kon ngon ai masalah, kon ngon keuluwarga, kon ngon gampông, kon ngon duson. Kareuna aneuk miet ladôm maté ijak u dayah hai som kupiah, hai jeuet pakai kupiah. Sakai woe gampông ka iboh kupiah hai. Pakon? Lam gampông jih hana meundukung. Nyoe takot-takot gagal. Nyoe lôn peugah haba lam dayah supaya kita paham dengan kehidupan. Bék gagal, bék gagal perencanaan. Na keujadian magat nyan seudeh lôn. Jih aneuk miet meureumpok juara. Tiba-tiba icok keusimpulan hai jak beuet lé. Beumacam ganjaran tabi kareuna hana item ék beuet jih ka stres, ka depresi, nyan plueng treuk deh. Lôn teumanyong dudoe biet-biet, hai nyak, pakon kah hana kajak beuet? Pakon kah hana kajak beuet? Peue masalah? Ilôn teungku nyan neupo-neupo. Nyan neupo-neupo ju, nyan cukup, nyan cukup ju lôn hana beungéh. Tapi lôn teungku nyoe teungku teumiki lôn bék kuat beuet lé. Pakon lé kah han kabeuet lé, peue na masalah? Jih meureumpok juara. Teutai peugah. Imeungeuluh tu lalu, icurhat lah. Kah nyan na keumaduan ngon lôn, lôn hana kupoh kah. Hana kucukôp kah, hana sapeue-sapeue, tapi jujur. Pakon? Peue masalah? Peugah. Rupa-rupanya mak ngon ayah di rumoh ka karu. Pakon karu? Kareuna ijih ipeugah sabe bak mak ai. Jih ka iseumeubeuet-seumeubeuet hai pu ka na idang-dang imeulasah lah. Cuman ayah jih kon ureuëng teudong ibadat. Ha, kareuna si ureuëng aneuk di, aneuk ka u dayah, ka treb aneuk u dayah. Tapi gobnyan ka seumayang mantong na-na meudan. Ha, bak Jumaat kadang silap baru geujak uroe satu. Salah jak, salah tanggai, salah uroe. Di uroe Jumaat ureuëng hana jaga, geupike jih jak uroe satu geuh. Ha. Nyan aneuk miet nyoe na peurhatian jih. Ipeugah bak mak, "Mak, droeneuh ék beuet meulasah, droeneuh jak majelis taklim. Lôn nyoe ka rayeuk." Imat bak sayang keu aneuk geujak. Jadi ipeugah, "Mak, neupeugah bak ayah neujak beuet, neuseumayang nyan. Lôn ka rayeuk. Malée ku ilôn, teungoh ngon lôn jak keunoe malée lôn." Beudôh mak geupeugah teuraba ngon ayah, "Beungéh ayah, bék kajak peurunoe lôn kah. Lôn hana kuseumayang urosan kah." Hai abui, ka neuseumayang keu lôn. Peurintah Allah Taala, ka pike kah lôn hana kuteupeue, ka pike kah lôn kon ureuëng Islam. Itu lé aneuk mak ayah nyan droeneuh Islam, pakon hana seumayang, Islam pane droeneuh nyan. Kan cukup sakét. Beungéh yah rab geupoh. Manyak keu mantong barô, ka barô, barô kajak beuet ka peurunoe yah keuh. Malah hana iseuôt. Kiban kupeugét ma ilôn ka salah yah. Rupanya kon jih durhaka, ayah jih leubeh awai durhaka deungon Allah. Nyang keujeuet Islam ngon seumayang nyoe meukleh-meukleh. Ureuëng peugah droe Islam keu seumayang han geutép. Akhirnya jih icok keusimpulan, lôn hana kujak beuet lé daripada karu ma ngon yah, Dan di ayah geupeugah, meunyo kah, meunyo droeneuh ma ilée that na atô lôn, beutôi ka geuh, geutanyoe tamudeb maséng-maséng. Bék ka atô lôn kah. Deuh ideungoe jih nyan teugeukheun lé yah. Keucewa, iplueng, memang iwoe u dayah. Imeungadu bak lôn dudoe. Lôn beudôh lôn, lôn tanyong alamat, lôn jak u rumoh jih. Lôn ilah dayah, lôn paksa droe, lôn lakée idin, lôn tanyong alamat pat, lôn jak u rumoh. Lôn peugah haba, lheueh suboh ka na lôn u rumoh jih. Lôn duek teumandum, lheueh lôn peuturi droe-droe lôn, sabab hana meuturi lam keuluwarga nyan, lôn peugah haba gét-gét. Lôn peuturi aneuk gobnyan, gobnyan hantom geusaweue-saweue aneuk geuh u dayah. Hana meugeuteupeue pih aneuk geuh juara, padahai jih ka rayeuk ibeut. Lôn peugah aneuk droeneuh uroe nyoe meunoe, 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 ka abéh lôn ceurita mandum, ka geumeungieng-ngieng ma ngon yah. Lôn peugah, meunyo na sayang neuh keu aneuk, nyoe jih han iwoe lé u rumoh. Dan jih hana lé dayah, nyoe kujak bagah-bagah ngon deungon. Andai kata gadôh, bék sang-sang lôn hana beutanggong jawab. Ka neuyue jaga aneuk droeneuh bak lôn. Nyoe kujak peugah, meunyo na sayang neuh keu aneuk, neujak keudéh u dayah, bandum neuh neujak. Pajan neujak saweue. Mandum jak, bék na nyang alasan hana jak. Dudoe ka geutanyong, "Meukiban cara tajak malée tini tu deungon pulan ka pulen that that ka meunoe." Mantong na nyang kheun, "Alah, kiban tapeugah teuma, ka hana jak beuet lé ka keuh." Na ureuëng hana geuteupat, ét na mulia iéleumé nyang ka na. Akhirnya, lôn kheun, neujak ngon hana neujak, lôn lakée idin, lôn jak woe. Berarti nyoe droeneuh kan teupeue putra masalah. Geuseuôt lé mak, geuseuôt lé ayah, gét. Insya Allah, singoh kamoe jak. Neubri watée meurumpok lôn ngon aneuk, beujeuet lôn peugah haba meuklé. Lôn nyang jamin ban aneuk duek. Geubeudôh geujak lôn dayah, singoh jih pih geujak. Mandum jak. Keuluwarga-keuluwarga jak, kakak-kakak jak, nyan bajée-bajée göt mandum. Meujanji deungon jih nyang bahwa akan geuubah. Han lé lagée meunan. Alhamdulillah, keusimpulan, aneuk nyoe dudoe beurhasil. Keusimpulan nyang lôn keuneuk peugah, meunyoe droeneuh ka neujak jok aneuk u dayah, perhatikan hak aneuk nyang na dalam dayah. Hai kakak, adék droeneuh nyang ka neujak jok u dayah, droeneuh neujaga maruah adék neuh. Malée jih singoh, han jadeh ibeut, han jadeh malém, rugoe péng lôn bagi. Rugoe masa. Dan meunan si inoe lam dayah, ladôm aneuk miet malée ai. Watée geuhôi lé teungku, ayah hana trom trok-trok u dayah, na aneuk miet carông di dayah. Tiba-tiba dudoe ipeugah jih han item jak beuet lé. Peue sabab? Ikheun lé ngon lam bilék, ikah yatim piatu. Ka ngon yatim piatu kan. Rapat ma ka ngabu kan geujak. Mantong lé ayah kah keutrok. Aneuk miet mayang sabe keudroe-droe beuh. Tapi ijih nyan ikubah dalam até. Jih kitab jeuet ibeuet, hana jadeh jak beuet gara-gara keuluwarga. Gara-gara ai, gara-gara aduen ni. Berarti bukan orang lain yang menghancurkan dia. Kita sendiri. Lôn ulang tiga trip. Gurée nyoe teungku hék that. Falyughayyir, sedang merubah yang namanya yang mungkar, maka hargailah orang-orang yang bekerja pada agama. Kon jak jok gaji, kon ini, kon itu. Paling tidak, hargai, ucapkanlah terima kasih. Kamoe nyoe manusia kadang-kadang na salah deh. Kamoe-kamoe nyoe kadang-kadang na, puna ni, hana timang that bak kamoe cok keputusan. Di mana masih bisa dipertimbangkan, selama masih bisa diperbaiki, tanyoe tacoba tamusyawarah kembali, nyang bék saling menyalahkan. Hadirin muslimin yang dirahmati Allah. Saboh treuk. Nyoe kepada adik-adik ulôn tuan nyang agam-agam, nyang gata neuh ka tamat SMP, ataupun kon tamat SMP, meunyoe gata ka tamat SD, ka tajak sikula SMP, nyang gohlom éh hidayah, nyang mantong jak-jak woe, nyang mantong jak malam woe beungoh woe rumoh manoe jak sikula, woe sikula woe rumoh, 'oh treuk malam jak lom, lôn mohon bak gata aneuk, lôn mohon bak droeneuh mak dan ayah, aneuk droeneuh nyoe nyang agam ilée tapeugah, sabab nyang inong nyoe gohlom teuntée siap teumpat. Nyang agam-agam, nyang droeneuh ka glah sa SMP, ka rayeuk droeneuh. Droeneuh kon lé aneuk miet, ka SMP droeneuh, ka neutuoh uroe droe keudroe. Mak, bék sampai droeneuh keunong teguran ayah. Mak ngon yah bék keunong teguran lé bak Allah. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Ka trok watée tabri peumahaman, beumeuhi agak kreueh bacut keupada aneuëk tanyoe, kareuna leubeh-leubeh jih nyoe aneuëk agam. Putra tapeugah, "Abiya, neuyue éh i dayah." Bajée sikula mé u dayah, buku sikula mé u dayah. Meunyoe han sép bilék, tamusyawarah balek ngon teungku. Tamusyawarah deungon pimpinan. Bak binéh teuh nyang jeuet tatamah bilék meutuwa lhée boh. Tapeugét ramé-ramé ngon bilék triplek mantong. Tameuripée-ripée triplek siôn ôn saboh. Paleng kureueng teungku, meuhai that tabloe triplek 5 mili ataupun triplek 6 mili, daerah 60 ribée, 70 ribée sikrek. Padum droe éh lam bilék nyan? Lapan ni. Padum ôn peureulée triplek? Nyan triplek nyan tameuripée-ripée keuluwarga ngon keuluwarga. Bék tapeuhék lé teungku. Bék treuk bak droen ka seutuju aneuëk éh dayah. Tapi droen nyang peugah bak teungku, nyoe teungku sinyak lôn ka item éh dayah bilék teuh ye. Hai. Beuwarah bacut. Bék na tanyong bak teungku bilék teuh ye. Meulampôh gula abéh glah. Hanyoe na geukirém surat bak lôn, na geukirém keureutah lé teungku bak lôn, lhée sagoe teuh teungoh bloe lampôh barô, sagoe teuh. Sagoe teuh. Watée meusambong nyoe. Ha? Bak gampông laén lom? Oh, peuda bilék. Berarti nyang ata nyang meukirém bak keureutah nyang bak WA lôn, ha? Untuk peuda bilék. Ha. Hana malée aneuk jihnyan ka lakée asai. Poh na lé ureuëng seureukah na gampông nyan. Masa dayah-dayah nyoe ka nyang ka lakée asai malam? Mai lôn dayah droe ku pajang kupeuda ku lakée asai makanya meugeurok dah. Ka hana mungken nunggu. Dayah mu da bukon tacok asai nyan tapinah that ataho. Mo ka jeuet meuteumé nyang kukirém teuheng bak droe, kukirém keu droe 3 minggu, nyoe 3 minggu kemudian, woe lam nama tahu jeuneuh keuneuk piléh bilék droe. Hana mungken nyan. Neuci tanyong bak teungku padum ôn, padum siôn seng. Kan hana trok teungku seng nyoe trok meureutoh-reutoh ribée. Paleng-paleng 70 ribée neubileueng aju seng nyan padum ôn nyoe pat bilék nyoe. Nyoe teungoh meupeugah nyoe na bilék nyang jeuet éh weuteuk. Bék ilée tapike keu plaster. Tapike keu ateueh seng nyan ilée. Nyoe ilôn kupeugah kon keu lôn, bah keu droeneuh. Aneuëk droeneuh meunyoe ka éh dayah suboh teujamin beuh. Insya Allah suboh beurjamaah. Meunyoe ka éh i dayah, leuhô na jamaah. Iwoe sikula bék woe u rumoh, woe sikula keunoe u dayah woe. Man bu pai pajoh biya. Hana na jok ipajoh, hana keudeuh. Man hana watée na jok bu keu aneuëk neubiôh, peutin mana? Kan kadang-kadang gabu ata biya hana rumpok nyang intat. Hai, adak bak barangkasoe diintat, hai pi diintat. Meunyoe ka iwoe u rumoh imat apé lom. Aneuëk miet siuroe imat apé, 3 minggu han item éh beuet. 3 minggu éh beuet, sibuleuen imeuruneng han item jak u dayah. Sibuleuen imat apé rumoh, jih imeusumpah han ibalek lé u dayah. Nyan takalon lam buleuen Ramadhan. Aneuëk miet woe-woe bak dayah-dayah rayeuk, lam buleuen Ramadhan begitu trok u rumoh watée woe pri Ramadhan, cok apé saboh sapo, paket peunoh-peunoh sayang teuka aneuëk kareuna ban iwoe, tajok péng ngon yak bloe paket, uroe-uroe malam jih dimat apé, na nyang hana ié, na nyang payah taseutôt untuk ipajoh bu sawo. Hai mak, lheueh uroe raya aneuëk droeneuh ipeugah, lôn hana kubalek lé. Cukup jai aneuëk miet gagal hana jadeh yak beuet gara-gara jipeungeut lé apé. Bék beuranggaho. Dan gata nyak nyang na HP bék kayak meudawa ngon HP nyan. Bék kamé HP u dayah paké ngon gurée. Watée trok watée aneuëk HP nyan na jatah, na watée tanyoe tamat HP. Óh watée ka taseumeubeuet singoh, ka peureulée putra-putra lhée tangieng. Nyang jeuet taseutôt surah perbandingan, silahkan. Tapi meunyoe gohlom bék ilée, mak, bang, kupeugah sigoe treuk, neumusyawarah, buleuen Ramadhan nyoe aneuëk droen beu éh inoe dayah, ngat teujaga tarawéh hi. Bu sawo iwoe u rumoh, iwoe u rumoh woe lam u dayah, ngat tamat Quran. Bék rugoe na aneuëk meuding badat that, leubeh-leubeh nek ka geuwoe lam kubu. Nyoe neuteumiké siat. Peujuangan nyoe, ureuëng nyang bantu agama, bantu iéleumé. Siapa saja yang memudahkan orang belajar ilmu agama, Allah akan memudahkan orang itu jalan menuju dalam syurga. Nyoe kon meucéh keu wali murid dan kepada keluarga murid. Andai kata na saudara-saudara kamoe nyang na di luwa teumpat nyoe, Meunyoe droe neuneuk wakaf, neuneuk infak seumén, neuneuk infak meuseu teukeudi anoe, neuneuk wakaf anoe, neuneuk wakaf seng, neuneuk wakaf kayée ka lam sikrek dua, silahkan hadir keu dayah Ridhaul Haq. Nyoe inoe bak lampôh nyoe na alamat, dumpeue bak Google, meunyoe droe kadang na i keudè Beureunuen ataupun Meurangkapat. Neuwoe keunoe syara meutuwah. Na aneuk geutanyoe nyoe pat, na umat Nabi Muhammad nyoe pat. Untuk kita selamatkan mereka, kita selamatkan syariat, maka selamatkan pesantren, selamatkan dayah-dayah nyang na dalam nanggroe, supaya aneuk geutanyoe ngat teujaga, ngat teupugoe, ngat jaga roh untuk dijaga agama Allah. Sigoe treuk lôn ulang, nyang ka SMP bék neubi woe rumoh, jih éh inoe dayah. Cok tong BO, ubé leuet bajée, mita teumpat éh ala kadar, hana payah lagak-lagak that dari éh inoe dayah nyoe. Man manoe pat inoe dayah. Meunyo sikula tatamah laén BO, peugah bak binéh pageue nyoe. Nyang kulah nyan beuna, teumpat di manoe? Bu cot uroe, bu seupôt, neujak jok. I dayah lôn iboh hana kuteurimong ngon miet jak-jak woe. Na ureuëng geupeugah, "Abiya, sinyak lôn jak beuet malam mantong jeuet." Pakon? Uroe hai jak sikula. Nyang droeneuh peugah bu. Ka maksud jih meunoe, ijak di rumoh. Ha, maghrib ijak u dayah. Lheueh beuet eunteuk lôn cok, iwoe u rumoh. Teungoh ijak lom, meunyoe dayah nyoe han jeuet. Dudoe geupeugah, "Man bak dayah jih jeuet lagoe." Nyoe dayah nyoe kon dayah jih. Lôn langsong kuwaréh. Han kutem. Pakon paken tu. Hai urusan lôn hék that. Ha, nyang trok u dayah, nyang hana, nyang bak ijak-jak woe rubah honda-honda, mupo i tangen gob. Nyang meudaleh geutanyoe. Tantang hana tapeugah peraturan. Ha, dudoe geupeugah, "Hai, ka meunan, teungoh teuka tamat sikula, teungoh ijak biet-biet, ié ju inoe." Oh, berarti nyoe jak pura-pura, nyoe kon dayah pura-pura, dayah biet-biet. Lôn ka lôn peugah pengumuman, lôn peugah hana lôn teurimong aneuk miet jak malam. Nyoe uroe nyoe göt tanyoe dua teuh. Bék sampai gara-gara aneuk droen teungoh-teungoh dawa-dawa teuh. Neumaklumi siat. Lôn, lôn jaga droen, droen jaga lôn. Lôn, lôn jaga keinginan droen, lôn hargai keinginan droen, dan tolong hargai peraturan nyang na inoe. Dudoe lôn peugah, hai Teungku, inoe kon bak geutanyoe nyoe, kôb le dayah. Na dayah, na beuet uroe, beuet malam, sabe-sabe beuet. Uroe na beuet, beungoh na beuet, cot uroe na beuet, malam na beuet, sabe na. Jamaah dayah nyan limong boh watée. Na dayah beuet malam, na beuet malam hana beuet uroe. Na dayah beuet uroe hana beuet malam. Na dayah hana beuet uroe, hana beuet malam. Idon dayah teuh peureulée. Na seutôt ju keudroe na. Na tanyong bak aneuk dayah teuh jipeureulée. Meunyoe peureulée dayah na beuet uroe na beuet malam, tamita dayah nyang memang na beuet uroe na beuet malam. Nyang jamaah jih aturan jih teujaga. Meunyoe droeneuh jak jok keunoe, nyoe gohlom teuntée kuteurimong barangkaho, ka item aneuk droeneuh, tinggai inoe sajan lôn uroe malam. Tapi nyoe gohlom jadée, ci teken surat ilée. Ci jak u kantô, na matrai dumpeue teken. Meunyoe aneuk droeneuh iplueng hana ilakée idin bak lôn. Ho keumai. Neuhôi lôn, hai kuhôi lôn droen sabe. Na buet kuhôi lôn, droen pih na buet, han teumpo aja sabe. Man pakriban, kuculok lam sel jih. Lam sel teuh ya, lam sel polisi. Kupeue neuculok aneuk lôn man lam sel, leubeh göt iéh jih lam peunjara daripada uroe kiamat neuéh droe lam neuraka, soe göt. Oh, iéh ju biya, meunyoe éh teken. Nah, keujih hana protes-protes. Pribadi lôn ka diéh jih lam peunjara, dah hana iteubiet lé, hana bubu, hana payah kirém ka itanggong lé negara. Mak ngon yah seulamat. Sabab meunyo ka trok keunan dalam peunjara, nyan seumayang ka ijaga lé polisi. Ka ijak pugoe untuk ijak seumayang. Daripada jimuwét-wét di luwa, ijak beuet hana iseumayang, tan bak Jumaat hana ijak. Tanyoe ma, tanyoe ayah, neupike hana tanggong jaweueb ngon Allah. Allah neupeugah, "Falyattaqullah." Bék kamita-mita alasan. Droe ka hawa beumaté dalam Islam, falyattaqullah. Takwa itu nomor satu. Bék gara-gara sayang keu aneuk, geutanyoe tapeubuet jeuhet keu agama Allah. Dan meunan sidroe keu nyak nyang kajak beuet inoe, nyoe khusus nyang beuet inoe. Ci ka seumike sigoe treuk neuk sabe keudroe-droe keuh, ka ci musyawarah. Nyoe kon ata lôn peugah. Taéh dayah nyak mangat. Ramé-ramé tanyoe inoe dayah hana payah woe lé, hana payah jak-jak woe. Han sép bilék tapeulheueh. Meunyoe droe dub noe ramé siôn sapo neujok sen seuleusai. Man pakon hana peudap-peudap? Karena harôh tamusyawarah ngon ureuëng kriet. Kriet ata ka idong. Peunyakét kriet ka iduek, rencana neupeutrön keu aneuk neuh lom. Keu aneuk droen kan kon keu gob. Kon Nabiya, ka meunan Nabiya hana péng, han kupeuteh. Ka nyoe lawét nyoe hana péng ngon sineuk, mami hana péng ngon sineuk, kiban cara neugantoe sila putôh beurasa. Bék neumeulasan. Wa anfiqu ala ma razaqnakum, leubeh-leubeh tainfak khas keu agama Allah Taala. Insya Allah Taala akan berjalan. Dan saboh treuk, gata-gata nyang beuet inoe inong agam, nyak meunyo jeuet lôn saran. Tanyoe beuna celeng saboh inan bak musala, celeng raya, celeng droe teuh. Celeng santri dengan judul Ridhaul Haq. Memberi ataupun ridhaul haq, berinfak. Sesama santri. Bék le. Meunyo tanyoe inoe di dayah nyoe na tajak beuet bandum uroe malam na ureuëng 200 droe, 1000 sapo mantong nyan. Geujok péng jajan lé mak 5000, 10.000, 1000 mantong. Ateueh nama keusadaran diri pribadi, niet keu mak keu ayah, beutrang até geubri lé Allah. Bagah jeuet tabeuet. Nyan cukup jai pahala. Tanyoe teungoh tabeuet ka tadidik bék kriet teuh. Ngat na manfaat keu agama. Simalam nyak 1000 mantong. Trok keunoe dayah, cok péng 1000, ha, tiek lam celeng. Meunyo tanyoe na 200 droe dayah nyoe, 200 bandum inong agam. Berarti na péng 200.000 simalam. 200.000 simalam sama dengan 10 malam 2 juta. 20 malam peuet. Sibuleuen péng celeng 6 juta. 1000 sapo tajok, akhé buleuen na péng 6 juta. 6 juta na péng, meunyoe teukeudi ubé noe tok lampôh dayah, 3 buleuen tamuka-buka celeng, hana lé meunoe lé ié, ka jeuet tasapal. Hana payah jok proposal. I dayah lôn sabe-sabe yatim payah tiek celeng. I dayah lôn nyan aneuk miet hana tiek celeng, nyang beungoh ka dahôi. Cukup jai aneuk miet kotak i dayah. Nyang kriet-kriet, sép uang ikut cukup. Meunyo ka abéh ôk, bulée keuneng kukuru. Hareuem tinggai ureuëng kriet i dayah lôn. Nyan pengumuman uroe-uroe malam. Karena ilôn teungoh lôn didik awak nyoe harus ada sosial. Lam kawan nyan na aneuk yatim, na ureuëng gasien. Jeuet tabayeue péng minyeuk. Oh, teungoh hana tapakek sapeue, péng nyan kubah. Bah meunan keudéh. Oh, watée akhé thon kadang na bloe kitab, nyan péng nyang na lam celeng nyan, jeuet tabloe kitab aneuk yatim nyang memang hana kitab. Bék gara-gara hana kitab jih hana jadeh nyang beuet lé. Bak mak teuka hana peue tapeugah. Mak teuka ureuëng gasien, keuluwarga ureuëng gasien. Sabe-sabe syedara teuh, hablum minan nas, apa kebaikanmu kepada saudaramu? Hai mak neujok péng bak aneuk neuh. Nyan kan keu gurée beuh. Andai kata teuphok celeng tapulang keu gurée pih, sah cit, karena ka geupeubeuet aneuk geutanyoe. Tapi itu bukan untuk guru, tapi untuk kebutuhan dayah dan kebutuhan mereka sendiri. Lam gampông ka na ureuëng sakét, na mak aneuk miet sakét, na ayah aneuk miet ka rumoh sakét, droe sakét. Kan beuna péng sosial, bék lé jak pike cok péng nyang malam singoh na peuman mé péng 5000 sapo. Seudeukah cara-cara tanyoe tamong rumoh sakét, ka sép ngon péng celeng nyoe. Andai kata itamah, itamah bacut. Na gurée keuneuk meukawen han sép jeulamé, taphok celeng. Jok meuh ngon manyam. Hana ngon geujok keunoe, oh mangat that gurée lé nyoe. Meukawen ka nyang jeulamé bloe ngon péng celeng. Meunyo peureulée mangat jak beuet keunoe. Ngat tabloe jeulamé mandum. Bacut-bacut, insya Allah buet nyoe lheueh. Hai, nyang kupeugah lagée na beuh. Nyan pintoe isi nyan meungunci dah. Malée tu bibit ku gagah-gagah ureuëng, apa ku tamong keunan. Lôn beudôh lôn jak bak mon, lôn jak bak mon dia kan. Hai, ku jenguk-jenguk meulabang sineuk dah. Nyan teukeudi peue barang keupeue nyan teuhah pintoe, iplueng ureuëng ipike burông budi. Nyoe kan ku seumalée ku peugah deungon teupeue. Supaya mengerti. Itanyoe ka tapeugah dayah hana gét, dayah pulan, dayah pulen, dayah han sép fasilitas. Hana tajok kan han sép. Ijih peugét dayah nyoe teungku mesti ngon ramé-ramé. Peureulée dayah nan teukon peureulée dayah. Nek-nek tanyoe jameun geupeugah dayah rata sagoe, geupeuseulamat aneuk nanggroe bék jiboh agama. Aulia tujoh geuéh lam guha karena teuilanya iman geuh. Raja Dikianus ipeurintah ureuëng yue seumah mata uroe. Tujoh droe hamba Allah geupiléh lé Allah ngat jeuet keu seujarah. Aneuk ureuëng kaya, aneuk peujabat neugara, aneuk menteri-menteri Raja Dikianus. Teungoh malam geuteubiet geuéh lam guha, mereka berhijrah, menyembunyikan diri, menyelamatkan agama Allah. Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, geuteubiet i Meukah, neujak u Madinah, neumé sahabat. Peubuet kon geujak mita seulamat udeb, geujak peuseulamat agama Allah. Mak, droeneuh cok aneuk neuneumé keunoe. Keupeue tujuan droeneuh ngat göt i? Ngat i seumayang, ngat i tôm aurat, ngat i turi ileumé, neupeuhijrah aneuk dari rumoh keunoe u dayah. Tapi meunyoe iteubiet-teubiet woe, nyoe itigom lé rimueng bak jalan. Nyoe meunyoe ka trok keunoe u dayah, ka takira aju ka trok lam guha. Pintoe rot teutôp, tanyoe putôh hubungan deungon luwa. Seumayang jamaah 24 jeuem, na beuet Quran deungon na. Até peureulée teubiet-teubiet. Tapi meunyoe jak-jak woe nyoe kon ureuëng jak beuet teungku, kon ureuëng beuet-beuet biet-biet. Walaupun aneuk miet, tapi jak bak majlis taklim. Meunyoe jak majlis taklim, treb-treb deh hai tem jak lé. Nyang meurumpok ngon. Meunyoe lawét nyoe hana awak jak. Nyoe malam nyoe kok di ureuëng, pakon awai that yub pri bola. Saboh gara-gara, saboh permainan dunia, talo permainan akhirat ubena. Bék neupiké hayeue teutat. Kita ini gagal, masih gagal, bék neupiké hayeue teuh. Pura-pura bola dunia, rata sagoe. Talo janji. Ipeutalo lé manusia janji nyang geuneuk bri lé Allah Taala. Leubeh meuyum donya, leubeh meuyum keuseunangan dunia. Yang itu yang ada cuman sengsara, bahkan susah, surak ramé-ramé bahagia sementara, tapi dawa ubé raya. Ureuëng geutem keubah kebaikan nyang biet-biet selama-lamanya demi permainan yang sementara. Geupeugah lé ureuëng, "Alah, biar tiga, peuet thon tiga, ka hana imaén tiep buleuen ji Piala Dunia nyan." Hana teungku Piala Dunia tiep buleuen. Tapi 4 thon tiga, beutôi 4 thon tiga. Teutapi uroe nyoe, pakon le that maté balée peungajian, aneuk miet ilakée idin trok sibuleuen-buleuen sapo, ipeungeut gurée, ipeungeut nyoe, ipeungeut jih, iwoe gampông jak nonton Piala Dunia. Dunia ini telah mengalahkan akhiratnya. Hana sadar deh. Nyoe lawét nyoe dum maté majlis taklim. Hana udeb majlis taklim ilée siat. Gara-gara pulan, gara-gara pulen. Itu kita tidak mengkritik siapa pun. Hana kritik ku. Antara ureuëng Islam ngon ureuëng Islam saban. Lôn ngon ureuëng laén sama, ureuëng laén ngon lôn juga sama. Al-Islamu kal jasadil wahid. Geutanyoe hana tapakat tameudawa. Semoga ke depan akan jaya dayah mulia nyoe. Semoga Allah Taala memberikan kepada Ridhaul Haq Al-Aziziyah megah dan makmur muridnya, bertumbuh kembang pendidikan yang ada di dalamnya, istiqamah sebagaimana asalnya dayah Mudi Mesra Samalanga, insya Allah. Ha, tameudoa bak Allah Taala. Ha, aneuk-aneuk tanyoe geubeutah inoe geubeuet, hana payah jak u laén nyan. Meunyo ka rayeuk inoe dayah, sambot ju ilée. Ha, gurée tanyoe meunyo ka garah lé gurée baru jak. Tapi seulama gurée geutanyoe hana geupeugah sapeue, hana geuyue jak keunoe, hana geuyue jak keudeh, inoe ju nyak beuet. Leubeh hayeue tanyoe tabeuet i gampông biet-biet, jeuet i gampông droe teuh. Tanyoe langsong jeuet tapraktek bak adik-adik tanyoe. Ma Nabi ai lôn keuneuk jak u dayah rayeuk bagi, sampai bak lôn tanyong, tanyong bak gurée. Meunyoe gurée geupeugah, "Droen bék neujak thon nyoe, neujak thon keue," neupatéh. Gurée tanyoe na target keu bak geutanyoe. Dan kepada mandum murid-murid ataupun gurée-gurée, ataupun nyang ka jeuet-jeuet keu gurée-gurée muda inoe, berbaktilah wahai adinda, bersabarlah terhadap cobaan yang ada. Insya Allah, kemenangan yang luar biasa sudah ada di tangan kalian dengan ridha Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Pertanyaan lôn, Abiya, yang mengikuti pengajian secara online. Pertanyaan lôn, ureuëng nyang keunong sihé, Peue ka nyan? Keu masa Fir'aun gob tadi. Biasa tadeungoe-deungoe sihé, uroe jih tuléh lam Quran masa Firaun. Bukan riwang Firaun lah. Firaun 52. Pertanyaan lôn, Nabi, ya. Lôn ureuëng nyang keunong sihé. Peue ék puléh keudroe óh treb-treb? Dan kiban cara ngat puléh? Ho. Pat tata. Nyoe berarti ureuëng mita peungalaman. Ngon kawan nyoe na nyang keunong sihé? Hana. Pamah na kudong teumé nyang ngerti. Geutanyong lé syedara tanyoe nyoe, gobnyan ka keunong sihé. Geupeugah keudroe geuh. Aléh sihé gob, aléh sihé droe geuh. Han ék geumubat lé, dan nyoe ka geuseumiké hana geujak lé. Karena geumubat-mubat na hana puléh-puléh. Ha, geujak bak dukon nyoe, ipeugah dukon jih, ipeugah, geujak bak dukon jih, ipeugah dukon jih, han ék geujak lé. Nyoe ka geucok keusimpulan, geutanyong bak geutanyoe ramé-ramé, nyoe hana tamubat lé, peue sihé nyan até treb-treb ék puléh keudroe? Ataupun meunyoe puléh keudroe, kiban cara ngat puléh? Bék taingat. Ipeugah lé ureuëng, "Droen keunong sihé," han kupatéh, tapeugah, "Hana sihé lôn." Puléh jua. Nyoe kan? Droeneuh nyoe tanyoe-tanyoe, nyoe tanyoe buet rata-rata hari-hari buet tanyoe jak u blang kah? Teungoh sakét, pilek, mumang, pitam teuh. Tajak u rumoh sakét, ipeugah yue istirahat, hai bi keureuja. Tapi tanyoe mi hana tajak seumula, aneuk dah hana jiteupeue pajoh. Tasôk bajée, tacok tudong, tabeudôh tajak u blang. Geutanyoe ureuëng ka puléh, bak kupike keudeuh aneuk puléh keudroe. Puléh ngon? Puléh. Ah, berarti lagée nyoe cara abang. Ha, nyoe droe nyang teumanyong, kiban cara ngat puléh sihé, bék payah mubat beupuléh keudroe. Bék neupike keu sihé. Hana sihé ju. Kan sakét teutap biak. Bék neuingat keu sakét, até ka sakét nyan meulagu-lagu droeneuh. Ha, artinya sakitmu itu bisa terobati dengan sendirinya. Yang pertama, yakini Allah Taala pasti akan memberikan penawar secepatnya. Cara yang paling mudah, bék tinggai seumahyang lé. Teukeudi tanyoe ureuëng hana tinggai seumahyang, beutamah khusyuk dalam até dan usahakan ie seumahyang bék gadôh-gadôh lé. Ho nyang neujak, neujak barangkaho, neuduek barangkapat, ie seumahyang beuna bak badan. Bismillah, masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bismillah syafi, bismillah wafi, la haula wala quwata illa billah. Neubaca sabe-sabe, insya Allah Taala puléh. Na saboh treuk nyang neutem peubuet. Ha, ék kumubat lé ya biya. Kiban cara ilée ngat puléh ju. Ha, bék payah tarajah keunoe rajah keudeh. Na meutuléh dalam kitab. Insya Allah sihir apapun dia itu akan hancur dengan izin Allah. Kiban cara? Geuyue seumahyang bak geutanyoe sunat fajar seulama 40 hari. 40 beungoh sigohlom seumahyang suboh, na seumahyang sunat sigohlom suboh. Geuboh nan deungon sunat fajar. Rakaat jih dua rakaat, sigoe saleuem. Neutueng seumayang, neujak u masjid jeuet, neuseumayang i rumoh jeuet, neuniet saja lôn seumayang sunat fajar dua rakaat karena Allah Taala. Lheueh neubaca doa iftitah, neubaca Fatihah lagée biasa, óh lheueh nyan neubaca ayat rakaat pertama, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Neubaca surat Fil, bak rakaat keudua neubaca Qul ya ayyuhal kafirun. Beurutin seulama 40 uroe, meunyoe teukeudi tinggai sibeungoh, payah riwang bak thon. Ka neuseumayang 39 beungoh. Sibeungoh treuk ka trok 40, teungeut na soe pugoe. Nyan payah riwang bak sa lom. Nyan leubeh bak keunong sihé teuh. Cukup treb habéh. Habéh barang-barang gaho. Nyan ramé lôn deungoe gurée-gurée, mursyid-mursyid tarekat lagée nyan neupeugah. Artinya, ada obat. Putra pakon, pakon ngon seumayang teuma ubat jih. Ibadat nyan teungku ubat. Ha, tadawi bi sadaqah, tadawi bil ibadah, tadawi bi salah, tadawi bil qiraah, tadawi bi salawat. Artinya jeuet tapeuubat droe di tanyoe ngon seulaweuet. Seulaweuet nyan ubat. Ka lheueh na dalam hadis Quran nyan ubat, ibadat ubat, seudeukah ubat. Na ureuëng han puléh-puléh lé ngon geujak u rumoh sakét. Insya Allah akan puléh ngon geumeuseudeukah. Na beurita dalam ayat, dalam kitab, "Tadawi bisadaqah", obati dirimu dengan banyak-banyak bersedekah. Ubé-bé mudah. Hana harta nyang mudah tabi keu ureuëng, man kulét boh timun kon jeuet taniet keu kaméng. Padé soh kon jeuet tabi keu manok, tabi keu iték. Taniet nyoe seudeukah, insya Allah, meunyoe lillahi taala, Allah Taala akan geubi ubat keupada geutanyoe. Nyan seumoga mujarab. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, kami ingin bertanya. Nyoe, kamoe ureuëng inong nyoe. Ureuëng inong teuh. Kamoe ureuëng inong nyoe. Na jeuet meujak tanpa mahram? Seukian, Abiya. Na neujak? Na teuma reuncana neujak? Nyang geutham dalam safir tanpa mahram, tidak boleh musafir tanpa mahram, safir nyang jiôh. Berarti jeuet kasar sembahyang. Teutapi meunyoe bak masalah teubiet u luwa rumoh, nyoe safir nyoe beurlaku keu ureuëng agam. Ma ureuëng inong pakriban? Ureuëng inong geujak u keudè tanpa mahram, walaupun geuwiet-wiet di gampông droe geuh ataupun geujak toe-toe, meunyoe hana jaminan keuseulamatan, marwah geuhnyan hana teujamin keuseulamatan zahir dan batin, timbul fitnah dalam keuhidupan, bék ilée tapeugah hai cut kak nyang na teumanyong na jeuet neujak droeneuh ureuëng inong tanpa mahram, jak seumbahyang jamaah u teumpat umum, ureuëng inong nyang na lakoe han geubi jak kareuna timbul fitnah. Keucuali neujak ngon lakoe nyan. Mai kamoe han jeuet mak seumbahyang jamaah u seumeujid. Dalam agama, droeneuh gét seumayang di rumoh. Mai lôn peureulée pahala 27. Neupakat ureuëng neupeugah jamaah di rumoh. Man soe kupakat, Teungku Imum geujak meulasah. Neupeudong yah aneuk miet Teungku Imum. Ka meunyoe lakoe lôn Abiya kupeudong imum, ha meujan lé seumayang nyan. Sabab até kuyue dong, yue dong lôn. Kadang gata jua na pupuk ikoi lôn. Ha, ikuak pike lôn keu seumayang droe. Nyang keu nyan tapeugah bunoe lakoe tanyoe beubereh. Ataupun tadong ju geutanyoe, tapeudong aneuk miet di likot. Na aneuk miet di sidroe dua, nyang ubit mantong nyang ka jeuet atau nyang ka meumayét, ngon awak nyoe yue taseumayang. Makna jih pakon? Geupeugah, orang yang zatil hai'ah, perempuan zatil hai'ah. Zatil hai'ah nyan na lé ukuran zatil hai'ah. Zatil hai'ah, orang yang baik, ya, orang yang cantik postur tubuhnya. Keu masalah soe galak hana galak, pat teuoh nyan. Geupeugah lé ureuëng kan, dari nyoe hana peue-peue nanggroe amat. Nyang kamoe meujak meulasah nyang ka umu ka 50 thon. Hai cupo, ipat daerah jih uroe nyan, na ureuëng inong, na macik, 74 umu geuh icue lé ureuëng. Icue? Soe cue? Ipeugah icue lé brondong. Na aneuk mana, aneuk muda, aneuk muda mumang hana ituho jak. Mama si nyan bidadari bak mata. Hana aman nanggroe nyoe. Teuma na ék jeuet tateubiet, meunyoe peugah ék jeuet teubiet, nyan lakée idin bak lakoe lé, ék na jeuet jak. Ataupun mahram nyan ék na nyang payah tajak, nyang takira aman. Mami gampông, ya ban neujoh gampông. Ha, ataupun tajak bak pusok di gampông. Ha, nyan mungkin hana peue-peue sabab lam gampông droe teuh. Tapi meunyoe teukeudi tabandeng ngon han jeuet teubiet bak seumbahyang jamaah, seumbahyang jamaah lam gampông lah. Han jeuet teubiet geupeugah, berarti adak jak beurangkaho nyoe tentu saja terlarang. Ha. Untuk mahram nyan, ék neumé aneuk agam mantong gaglah that, jadi nyan ka jeuet keu mahram. Sabab mahram nyan kon keu ureuëng meulhö, keunangon. Ka. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Lôn nak tanyong teuntang bayi tabung. Ayo celeng péng aneuk miet tabung. Kiban hi teuma celeng aneuk miet. Nai meukat, nai meukat barabu, nai meukat bamai. Pai meukat. Kiban hi, kiban huköm teuntang bayi tabung? Kiban huköm jih, Abiya? Bayi tabung artinya orang yang sudah tidak ada harapan, perempuan yang hana harapan secara medis gobnyan akan mengandung. Disebabkan ada sesuatu, pokok jih gobnyan han jeuet mengandung. Ha, han akan geumengandung gobnyan, meunan dalam ilmu medis. Peugét bayi tabung, makna cok bayi tabung, dicok mani daripada lakoe droe dan icok mani daripada ureueng inong. Cara nyan na idong lé awak cok, ipeusapat bak saboh teumpat. Ladôm cit isuntik bak ureueng laén, bak ureueng inong nyang kon isuntik, kon ipeuduek bak teumpat. Na alat nyang memang alat khusus. Nyoe keujadian awai-awai luwa nanggroe phon, ureueng proses peureulée keuturonan. Dan na nyang isuntik, ipeusapat, icok nyang sah, ipeusapat, ijak keubah meuteue bak ureueng inong gob. Ék jeuet? Oh, ha. Ha, geucok mani, icok, geucok mani lakoe geutanyoe. Lakoe geutanyoe, bak tanyoe, tanyoe han mumè teuh. Geupeusapat mani, geusuntik, ya, bak rahim, macut dikeue moh jih. Nyan jeuet ngon. Tanyoe pan peugah bayi tabung dikeue moh jih. Ha, nyan kon, nyan. Nyan tina. Ha? Ha. Nyan han sah. Nyoe nyang ipeugét bak teumpat, peue huköm? Di Indonesia tidak dibolehkan. MUI sudah memberi keputusan tak boleh. Dalam agama bagi le that mazhab yang berpendapat. Andai kata tapeugah sah, maka akan banyak kejanggalan ke depan. Nyoe na maya, nyoe na meuho ma, indra na meuho na that, pakriban jarak, ka pulan, ka pulen, ka ini, ka itu. Maka pembahasan tentang bayi tabung, meunyoe tatanyong, meunyoe dalam huköm geutanyoe, dalam mazhab Syafi'i dan MUI, artinya keputusan ulama, ijtihad para ulama tidak dibolehkan karena banyak mafsadahnya. Tateurimong ju keudeh lagée Allah Taala ju, ha? Nyang ka teuntée leubeh göt. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kamoe neuteumanyong masalah wakaf. Jadi, na ureueng syik lôn ka meuninggai. Tapi, lôn keuneuk wakaf atap dayah. Dayah teuh. Dayah teuh. Lôn keuneuk wakaf ubong dayah. Jadi lôn niet. Jadi ék jeuet lôn niet keu ureueng syik lôn kiban nyan, Abiya? Insya Allah itu sangat bagus dan dianjurkan. Jadi jameun na sahabat neuteumanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ayah lôn hana lé, mak lôn hana lé. Man pakriban?" "Meunoe ya Rasulullah, ék jeuet lôn meuseudeukah ateueh nama ureueng syik?" Artinya, ék jeuet lôn wakaf ateueh nan mak lôn? Jeuet. Neupeugah Rasulullah, jeuet. Man peue nyang lôn wakaf, ya Rasulullah? Wakaflah sesuatu yang paling bermanfaat di daerahmu. Nyang paling brat that peureulée gampông droeneuh peue? Geujaweueb, bak gampông kamoe, Abiya, bak gampông kamoe, ya Rasulullah, jareueng that na ie. Wakaflah air. Artinya, takueh mon bak binéh jalan. Tanyoe bak binéh jalan, takueh mon saboh. Mon nyan untuk umum, tapeuduek tima-tima ju. Ataupun tatarék pét lé geutanyoe nyang pét nyan tabuka u jalan umum. Soe nyang lewat jeuet cok. Tanyoe taniet nyan keu wakaf ateueh nan ureueng syik. Insya Allah itu bisa. Ha, nyan keuh nyan manfaat na aneuk nyang item infak di ateueh nama ureueng syik nyang selain daripada ibadah ngon cara berdoa. Jeuet, bang. Ha, neuwakaf ju beujah. Ha, assalamualaikum, ya, waalaikumsalam, lôn neuk teumanyong. Kiban cara tameudoa supaya aneuk teuh beugöt akai? Beuseumatéh keu ureueng syik, beurajin di ibadah. Na doa sikrek bak droeneuh, Abiya? Hai doa na, neukheun inten. Kamoe tem kheun doa nyang untuk aneuk nyan lagée nyang na dalam Al-Qur'an, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Neubaca tujoh goe. Sigohlom neubaca, neubaca seulaweuet sigoe bak phon. Óh lheueh nyan neubaca doa nyan tujoh goe. Óh lheueh nyan neubaca seulaweuet lom. Lheueh nyan kiban lom, meunyoe neutem, neupruh bak ié bacut, neujok keu aneuk. Insya Allah aneuk tanyoe akan patuh. Oh, han item cit, bék putus asa. Ha, insya Allah, wirid ibadat mak, ibadat yah, dan doa-doa nyang geutanyoe panjatkan bak Allah untuk gét akhlak aneuk geubri lé Allah. Nyan doa barangkapeue jeuet. Ngon bahasa Aceh jeuet neumeudoa. Kiban cara lé aneuk tanyoe ngon bagah gét akai. Até neumeudoa mak gét, na ureuëng nyang saran, artinya na ulama menyarankan, meunyoe droeneuh neuneuk meudoa keu aneuk beugét akai, neuseubut nan ni. Soe nan aneuk droeneuh, Imae? Soe nan yah hai, Muhammad, peue nan ni? Nan jih Mae. Maksud, nan yah hai Rahman. Neukheun, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi Imae lôn." Ha? Aneuk Teungku Rahman lakoe lôn. Beugét akai, ya Allah. Jadi, menyebut nama aneuk até tameudoa, nyan sungguh dahsyat, luar biasa. Dan le doa-doa laén, lagée contoh, doa Nabi Ibrahim, "Rabbi ja'alni muqimas shalah." Aneuk tanyoe beu that seumayang, nyan doa nyan baca. "Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa liwalidayya wa liwalidayya wa li jami'il mu'minin yauma yaqumul hisab." Ha, ataupun tabaca-baca ayat Quran dan ayat-ayat laén, baca-baca salawat, insya Allah geubri lé Allah. Ha? Cuma meunoe, beu ék tasaba cobaan nyan. Abiya lôn neuk teumanyong, kiban cara tameudoa supaya beujroh dalam keuluwarga. Bék dawa-dawa. Bék neumeudawa ju. Peue doa-doa tadi? Bék dawa, bék dawa ju. Watée neumeudawa, bék jadeh dawa. Bék jadeh dawa, neudong ju na ngieng pat putôh neuék teupeulami jameun nyang neupeumpah-peumpah bu ngon tanca nyan jak nonton. Nyan teungoh peumpah-peumpah bu nyan na pakat meudawa? Hana. Bék meudawa berarti. Man ngat bék dawa nyoe biet-biet dah bak kiban cara. Ijih meunyoe peureulée, tanyoe harus saling percaya. Saling percaya, lakoe beuna percaya keu peurumoh, lé peurumoh beuna percaya keu lakoe, bék seuut-seuutan. Oleh nyan harus saling memberi maaf dan memaafkan. Beumudah até teukeudi lakoe nyang salah, bék yö bak lakée maaf bak peurumoh, memang itu nyang salah. Meunan cit lé peurumoh óh watée lakée maaf lakoe, tapeugah, "Ka lôn peumaaf hai, hai." Singoh hana peue-peue, lagée biasa julo. Meunan cit tanyoe ureuëng inong, teusalah tanyoe lakée maaf, bék peutem-peutem ide. Selama masih ada pengakuan kejujuran bak tabina keluarga, insya Allah keluarga nyan akan bahagia. Ibat keluarga yang beutôi-beutôi bahagia, bék na dawa-dawa, artinya keluarga yang tidak berbuat salah kepada Allah Taala. Artinya, amar ma'ruf nahi mungkar tegakkan dalam keluarga. Kiban cara beutegak, beuna ileumé agama lah, beusaling perhatian, saling mengingatkan, insya Allah Taala bahagia. Yang selanjutnya, biya lôn keuneuk tanyong. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong masalah ziarah kubu, ya. Nyo. Suami lôn ngon ureuëng syik lôn mandua ka meuninggai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ghafir lahum warhamhum. Jadi, ya, nyang teuh dilée lôn ziarah, karena kuburan suami lôn, karena kuburan suami lôn laén teumpat dan ureuëng syik lôn saboh lokasi. Jadi, ya biya, peue lôn ziarah ayah ilée, peue lôn ziarah bak mak ilée, ataupun lôn ziarah suami ilée, teuh nyang tawa. Teuh nyang toe, teuh nyang leubeh mudah. Nah, biasa teuh beungoh uroe raya, meuteue ataupun teuh malam Jumat. Beda teumpat, linto teuh idéh bak sagoe jih. Sedangkan mak dan ayah bak kuburan keluarga, linto tanyoe bak kuburan laén lom. Nyan meunyoe taziarah nyang teuh, Meunyoe teukeudi meusapat mak ngon yah, nyan sama dengan tajak bak kubu ayah, ilée ho nyang mudah nyang toe. Óh lheueh nyan baru tajak bak kubu linto teuk. Oh, meunyoe toe bak kubu linto, ka keuh tajak aju keunan ilée. Óh lheueh nyan tajak keudeh. Artinya, hai nyang gét tadahulukan ureueng chik meunyoe mungken. Lagée beungoh uroe raya meuteue, oh, ureueng chik tanyoe kuburan geujiôh, hai di gampông di tanyoe keunoe tameukawen. Nyan ho tajak. Nyan peue tajak, hai, meunyoe teukeudi takalon, na mak, mak tanyoe na nyang mantong udeb, yah teusagai ka meuninggai. Nyan tajak bak kubu ilée, peue tajak bak ureueng udeb ilée. Nyan jak bak ureueng udeb ilée. Nyan lé peue tajak bak ureueng meuninggai. Bék takira ureueng ka udeb nyoe, ureueng mantong udeb ka meuninggai. Ha, na, talewat keu rumoh. Hai, hana kapiôh goe, lôn jak keudeh ilée. Ha, lôn jak keudeh u kuburan ilée, lôn jak bak ayah ilée. Kapike mai lôn nyoe, peue ka meuninggai ku. Nyan geuyue dahulukan ureueng udeb. Ha? Meunyoe ka meuninggai bandua, nyoe geuyue dahulukan teuk nyang mudah. Assalamualaikum, Abiyan, neupeugah bacut teuntang aneuk keu ureueng chik. Putra teuma kupeugah. Neupeugah bacut Abiyan teuntang aneuk keu ureueng chik. Peue kupeugah? Mak tinggai sidroe. Hai nyak, mak ka tinggai sidroe. Umu ka tuha. Mak kah ka tuha. Nyang meunoe geuyue peugah, lagée geutuléh nyang kupeugah. Abiya neupeugah bacut teuntang aneuk keu ureueng chik. Hai aneuk bandum ka deungoe. Mak tinggai sidroe, nyan beurita. Umu mak keu ka tuha. Hana layak lé geujak tueng upah. Rubah gata ateueh-ateueh nyan. Weueh teuh takalon ureueng seb tuha ka mantong geuhareukat kareuna hana jipakoe lé aneuk. Kiban cara Abiya neupeugah siat bak aneuk nyan, beuteubuka mata até ureueng chik gampông ka tuha. Pai lé aneuk manyak nyang aku beutôi. Ha, nyoe hana kutupat alamat, meuneupeugah alamat bak lôn ngaku nyang meurumpok, kadang kan hana iwoe, kan hana ipeureumeun, hana iteupeue. Ka treb ka imeurantau, ape hana ipeuke jih. Hana ipeudio-peudio call u gampông. Tapi adak beurangkasoe tanyoe aneuk, hai aneuk meutuwah, hana bahagia geutanyoe deungon talét hareuta, meunyoe mak ngon yah di gampông meudeurita. Mak-mak tanyoe nyang ka tuha tayue piôh keudeh. Walaupun gobnyan mangat geukeureuja keudroe geuh, teutapi nyan geukeureuja nyan untuk geuulahraga geuh mantong. Bék geuhareukat, ka seb geuhareukat keu geutanyoe jameun. Até ka tuha geuh adak jeuet beuna ureueng tueng geuh ngat mangat geuibadat. Ngat meuhi geutanyoe aneuk beubakti keu ureueng chik ala kadar. Siapa pun geutanyoe, aneuk barangkapo, mak barangkapat, aneuk geutanyoe barangkaban, puna nih meukarat lam donya, tapi beutingat tanyoe keu ureueng chik. Harta nyang tajok keu ureueng chik ala kadar, beureukat luar biasa geubri lé Allah. Siapa yang ingin menjadi kaya, bahagiakan orang tuamu. Siapa yang mau menanggung beban kehidupan yang dibutuhkan lé mak dan ayah, insya Allah, Allah akan mengangkat dirimu menjadi raja dan hartamu juga akan luar biasa. Tameuseudeukah keu mak ngon yah, nyan hai mak meutuwah, leubeh jai pahala tameuseudeukah keu ma keu yah daripada tajak bandeng tameuseudeukah keu aneuk yatim. Mak tanyoe peue brat peureulée, aneuk yatim pih peureulée, nyan teuh ilée tajok, geujok keu mak droe teuh ilée. Sabab mak tanyoe kan ka hana lé mak geuh, yatim piatu kah. Assalamualaikum, Abiya, kamoe jamaah online. Ya, waalaikumsalam. Kamoe neuk tanyong, Abiya, keuleumbong tutong ngon apui. Nyoe ka tutong, ka meukeuleumbong. Nyang jeuet keu peutanyaan, teungoh taseumayang. Beureutoh teuh. Iteubiet ie putéh. Jeureunéh na najih? Hana. Ha, nyan kon najih. Artinya, tutong bak jaroe ataupun tutong bak gaki, ka meukeuleumbong. Nyan ie nyan, nyan kon najih. ata nyang na dalam kulét. Ha, kon jeuet jih daripada darah. Ha, nyang geukira najih ata nyang luka, itu bit di dalam, meunyoe jai hana geupeumaáh, tapi ie nyan, nyan ata luwa. Ha, beureutoh hana peue-peue. Ha, moga-moga lagée nyan. Cuman untuk leubeh pasti, ha, nyoe neutanyong bak gurée nyang keudai, kadang silap lôn peugah, semoga bisa diperbaiki. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Ha, untuk malam nyoe tapadai nyoe. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Jadi, sigohlom lôn treun, lôn ulang deungon treuk, nyang paleng peunteng mak, lagée neupeugah lé Abi bunoe, lé Wali bunoe, geuyue jak beuet beuramé-ramé nyan kon keu geuhnyan. Tapi, nyan peusiapan droe teuh dan untuk ngat mudah urusan droe teuh, mudah urusan mak teuh, dunia dan akhirat. Mak droe telepon. Óh lheueh nyan beuneutem jak beuet, beubiet-biet beuramé-ramé tajak beuet. Bék ikira ureuëng Islam nyoe ureuëng hana, ikira lé musoh Islam, ureuëng Islam hana sayang geu lé keu agama. Aneuëk nyang ka jeuet neujak jok u dayah, bék lé neukeubah i rumoh, dan gata aneuëk nyang ka jeuet jak u dayah, bék lé ka éh i rumoh, supaya geutanyoe ngat jroh donya dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi.